Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu daaih fiqv zuiz, Yesu tov benx baamh mienh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nzoih nzengc, ceix mbuo wuov dauh Ziouv zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem nzueic nyei njang-laangc zipv nouh nyei fiem-fingx, daaih benx dauh baamh mienh weic zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Yesu buangh nzengc doz, buangh nzengc baamh mienh fangx nzengc. Ninh maaih nyei en ceix, maaih zien leiz buangh nzengc. Ninh sienx jienv njang-laangc jiex naaiv norm baamh gen. Ninh zuqc siou kouv naanc weic bun mbuo duqv longx. Ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mienh hmuangx diex, yaac zuqc diex mun diex kouv. Ninh zuqc mienh camv nqemh, mienh camv maiv zipv ninh. Mv baac haaix dauh sienx yaac zipv ninh zoux Ziouv, benx ninh nyei naamh nyouz, duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv siang ziangh maengc weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yesu daaih mietc nzengc Saadaan nyei lingh caux qaqv, yaac bungx nqoi zuiz-mienh maaih zuqc zoux mienh nyei nouh, maaih zuqc zuiz limc ndoqv duqv bungx nqoi yiem Ziouv. Loz nyei yietc zungv jiex benx siang-zeix daaih nyei, Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Ziouv mienh nyei maengc. Yesu daaih fiqv zuiz, ninh daaih weic njoux zuiz-mienh. Giduc weic mbuo daaih, ninh zuqc biopv jienv mbaengx buoz. Da'faam hnoi nangh daaih, naaiv se zien kuv fienx. Zuiz-mienh duqv nqoi hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, nzuonx daaih zaangc zien Ziouv, zeiv mbuoqc wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh aengx ceix siang-lungh caux siang-ndau, loz-lungh loz-ndau, yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Yo^han duqv buatc wuov norm cing-nzengc nyei zingh, buatc siang Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun sienx Giduc nyei mienh duqv yiem hnangv siang-mbuangz. mingh maaih, maiv haaix dauh daic. Maiv maaih haaix dauh nzaaux hniev mun fai kouv, weic zuqc Yesu bun nyungc-nyungc siang-jiex nzengc. Tin-Hungh lauz yangh mbuo Yo^han douh bun mbuo zoux An^faa caux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo Giduc mienh, haaix dauh nyei jangx-gaanv ninh oix bun yungh maengc wuom hoc. Haaix dauh mienh duqv hingh Ziouv, duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ziangh maengc, duqv zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-buangh zorngv nzueic weic siang-laangh, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv muoz-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoqc haic nyei en, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei domh en, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu, duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, mbuo dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, mbuo dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Gorx-youz nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang. zueiz daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, kungx haih baamz jienv zuiz-mingh dorngx ziouc duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Yie muangx haiz naaiv kuv doz-leiz, Yesu zien njoux zuiz-mienh, oix zuqc mbuox lungh ndiev maanc mienh. Yesu zien njoux zuiz-mienh, ganh jiez koi taux norm-norm guoqv, ganh mingh taux mouz mungv mouz laangc, bun maanc mienh hiuv naaiv kuv fienx. Yesu zien njoux zuiz-mienh, Saadaan hnoi nyei mienh ganh nzuonx. Yesu zien njoux zuiz-mienh, maiv dungx bun Saadaan zoux hungh. Yesu zien njoux zuiz-mienh, Ziouv Yesu weic zuiz daaih mingh, da'faam hnoi Ziouv nangv nzuonx daaih, bun cing ninh mborqv baaix Saadaan. Yesu zien njoux zuiz-mienh, longc naaiv njoux kuv waac baaux nzung. Yesu zien njoux zuiz-mienh, longc nzoih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yesu zien njoux zuiz-mienh, bun naaiv deix mauv haic nyei mienh duqv muangx haiz naaiv kuv doz-leiz. Yesu hingh daaih nyei domh qaqv, Yesu zien njoux zuiz-mienh, longc dienx taaih bungx naaiv kuv fienx. Yesu zien njoux zuiz-mienh, bun lungh ndiev fingx-fingx mienh hiuv. Yesu zien njoux zuiz-mienh, hnangv naaiv nor bun mienh kaux ninh biaux duqv nduqc deic nyuoqv nyei kouv, longc nzoih baaux nzung ceng Njoux Ziouv. Yesu zien njoux zuiz-mienh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, weic Ziouv nyei mbuox gengh hlo haic bun yie mbuo. Yie ganh se zuiz-mienh hnangv puix Ziouv, mv baac yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, meih nyei lingc, meih nyei qaqv, gengh goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv bun baamh mienh taaih Ziouv nyei mbuox, weic zuqc ih hnoi se Tin-Gong hitv kunx hnoi, yie mbuo maiv dauh, yie mbuo guangc jienv gong, yie mbuo horpc zuqc ceng Ziouv, taaih Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yaac tov Ziouv bun yie mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc hopv, yaac bun yie mbuo meix laanh mienh taaih Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox hingh jiex nzengc nyungc-nyungc, weic zuqc Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh, mv gunv yie mbuo ndongc haaix waaic ndongc haaix orqv. Ziouv aac, laengz zingh oc. Yie mbuo ganh yaac zuiz-mienh hnoi-hnoi ziqc zuiz Ziouv, zoux nyei ziex nyungc, gorngv nyei fai zoux nyei fai mangc nyei fai gengh mv puix Ziouv, gengh ziqc zuiz Ziouv. Tov Ziouv guangc zuiz. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh goux jienv jiu-baang doic nyei, hnangv hiuv duqv gorngv haaix dauh buangh zuqc naaiv baamh gen nyei wuon-baengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei baengc, bun ninh mbuo haih maaih qaqv yaac haih duqv longx nzuonx daaih ceng Ziouv taaih Ziouv. Ziouv aac, yie ganh zungv butv daaih gengh kouv haic, mv baac yie hnoi-hmuangx yie daux gaux gorngv tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie haih duqv longx, haih daaih duqv. Mv baac yie gengh haih duqv longx deix, yie gengh laengz zingh haic, weic zuqc yie nyei maengc se gengh zoux mv cuotv haaix nyungc. Duqv nyungc se Ziouv Tin-Hungh bun yie haih zoux hnangv. Laengz zingh Ziouv. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv naaiv lungh ndiev jien-fouv, bun ninh mbuo haih hiuv Ziouv yaac bun ninh mbuo maaih hnyouv haih korv-lienh baeqc fingx, bun baeqc fingx haih duqv taaih baengc weic zuqc baengc yaac camv jienv mingh, hoic jienv lungh ndiev mienh mingh. Mv baac cuotv liuz yie mbuo mv zeiz sienx kaux Ziouv nyei, yie mbuo gengh maiv lamh kaux Ziouv aac. Yaac caux Ziouv nyei haengh douh yiem ziex norm lungh ndiev zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, ninh mbuo yiem nyei dorngx yaac gengh kouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo hingh jiex nzengc, bun ninh mbuo yaac maaih lamh hnamv, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv ganh tengx. Nyungc-nyungc Ziouv ganh mbenc ziangx bun ninh mbuo. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv yie mbuo nyei zunh doz mienh, dangh ninh zunh doz, Ziouv ganh bun qaqv bun cong-mengh, tengx jienv ninh gorngv nyei zoux nyei, gengh horpc Ziouv nyei za'eix yaac bun lungh ndiev mienh haih hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx buangv jienv mingh. Laengz zingh oc Ziouv aac, nyungc-nyungc laengz zingh. Dongh yie mbuo daaih mv duqv nyei deix yiem biauv deix Ziouv ganh zorngc ninh mbuo baengc, bun ninh mbuo haih duqv longx, bun ninh mbuo haih maaih noic diev. Laengz zingh nyei dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh, simv domh baengc yiem siang-hnyangx. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Matv^tai Sou da'hmz zaang 29 yiemc. Matv^tai Sou 12 zaang 43 mingh taux 45. Simv domh baengc yiem siang-hnyangx. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc. Naaiv Baulo fiev mingh mbuox taux Ti^mo^tai. Ti^mo^tai se yietc dauh mienh lunx mienh, dorh jiu-baang nyei mienh. Baulo hnangv naaiv mbuox ninh hnangv naaiv gorngv, Ti^mo^tai aah, meih zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc oix zuqc biaux nqoi naaiv deix yietc zungv sic. Oix zuqc hungx mingh zoux horpc nyei jauv, gan longx Tin-Hungh, sienx longx, hnamv mienh, longc noic diev yaac zoux hnyouv suonc. Oix zuqc njiec qaqv weic meih mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc meih dorng jienv zorng-zengx mienh camv longx-longx nyei nyiemc Yesu wuov zanc, Tin-Hungh heuc meih zipv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Yiem Matv^tai Sou oc, da'hmz zaang 29 yiemc. Naaiv Yesu gorngv nyei waac hnangv naaic, se gorngv meih nyei mbiaauc bungx m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc meih nyei sin waaic fangx, corc gauh longx meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Liuz mv baac mv kang naaiv yiem Matv^tai Sou oc, ninh gorngv aengx gauh hniev jiex. Matv^tai Sou 12 zaang 43 mingh taux 45 yiemc ninh gorngv, hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv daaih wuov zanc, ninh youh jienv deic-bung-haanz mingh lorz dorngx hitv. Mingh gau lorz maiv duqv dorngx hitv, mienv ziouc gorngv, Aav, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. Ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puotv njang nzengc, mbenc sung henh henh wuov. Ninh ziouc aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex ninh daaih. Ninh mbuo ziouc bieqc wuov dauh mienh nyei sin yiem. Wuov dauh mienh ziouc gauh kouv zinh ndaangc aqv. Meih mbuo naaiv doic hnyouv waaic nyei mienh aah! Oix zuqc hnangv naaic. Ninh gorngv yaac oix zuqc hnangv naaic. Sou jienv yaac mbuo mangc taux mv deix zungv naaiv nuqv taux nor hoc dauh gorngv taux gorngv simv domh baengc yiem siang-hnyangx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc, liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor haih simv domh baengc yiem naaiv siang-hnyangx. Domh baengc se haaix nyungc hnangv nor orqc? Ziouv aac, tov meih njaaux yie mbuo haih simv domh wuonh baengc, baengc dongh yie mbuo mouz laanh mienh zuqc daic weic nyungc domh baengc. Njaaux yie mbuo simv nqoi zuiz yiem naaiv norm siang-hnyangx. Njaaux yie mbuo biaux zuiz hnangv Yosepv biaux yiem Tin Deic Douh Sou 39 zaang wuov norm mengh nyei, bun yie mbuo buatc taux ninh hnangv nor biaux. Yiem yie mbuo nyei deic-bung ih zanc gengh maaih ziex nyungc gorngv taux pou-tong nyei baengc hnangv. Yietc hnoi maaih 600,000, 700,000, 800,000, maaih deix hnoi baav zungv maaih 1 million, yietc ziux nyei wuonh baengc. Yiem naaiv deic-bung, Zaangc Diex, yie mv zeiz gorngv taux gorngv simv nyungc wuonh baengc, mv baac yie gorngv taux gorngv dongh yietc nyungc baengc dongh bun mouz laanh mienh zuqc daic, dongh mouz laanh mienh maaih nyei baengc, Zaangc Diex, se zuiz. Yie mbuo zieqv duqv kungx ei Ziouv nyei waac haih simv nqoi domh baengc, domh zuiz. Yiem naaiv mbu'ndongx yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, Zaangc Diex. Kungx mingh nitv fatv Ziouv bun yie mbuo haih simv nqoi zuiz, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen tov Ziouv njaaux yie mbuo bun yie mbuo haih simv domh wuon-baengc nyei zuiz. Yie mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen nyei wuon-baengc hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv gorn ninh mbuo hoqc duqv simv, weic zuqc jiex daaih mv deix i ziex hnyangx naaiv yie mbuo hoqc duqv ziex nyungc nyei hnangv nor simv. Maaih deix simv ndutv zuqc baengc daaih yaac longx nyei, Zaangc Diex. Mv baac zuiz nyei baengc mouz laanh mienh simv ndutv, weic zuqc mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac dongh yie mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc yie mbuo duqv zuiz guangc liuz, duqv Ziouv Yesu guangc liuz yie mbuo zuiz simv duqv ndutv liuz. Weic naaic bun yie mbuo mv dungx nzuonx mingh aengx bun zuiz ndoh yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo haiz nyei njiec taux yie mbuo nyei hnyouv. Mv daan gorngv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, mv baac dorh haiz mienh, haiz Ziouv nyei doz nyei mienh, Zaangc Diex. Dorh ninh mbuo haiz taux yiem ninh mbuo m'normh, bun ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo m'normh haih njiec taux ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo haih haiz yiem m'normh nyei, mv baac kungx Singx Lingh hnangv haih dorh dongh ninh mbuo haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih. Mv daan gorngv bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, mv baac dorh mingh zanc jienv, dorh mingh ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun qaqv yie mbuo haih simv nqoi zuiz yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh yie mbuo maaih zorc nyei ndie. Zuiz nyei baengc se maaih zorc nyei ndie. Zorc nyei ndie se Yesu Giduc, Yesu nyei nziaamv. Zaangc Diex, laengz zingh sienx Ziouv nyei mienh, duqv zorc longx nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv taux naaiv zueiz jienv naaiv, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih. Mv daan hnangv, bun yie mbuo mouz laanh mienh jorm hnyouv zieqv duqv hnangv yie mbuo baaux nzung nor, Ziouv cing-nzengc. Ziouv oix yie mbuo zoux cing-nzengc. Yie mbuo mv dunh yunh yiem naaiv baamh gen, mv baac yie mbuo zoux cing-nzengc, weic zuqc Yesu Giduc se cing-nzengc. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux simv domh wuon-baengc yiem siang-hnyangx orqc, pou-tong nor maaih deix yiem hnyouv hnamv. Ninh gorngv, Ov, simv COVID nyei baengc aqv orqc. Yie gorngv taux norm hoc dauh nor, ninh gorngv, Ov, naaic simv COVID nyei baengc mv bei lorqc. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, mbuo ih zanc naaiv yiem naaiv lungh ndiev nor, mbuo gorngv taux gorngv domh wuon-baengc naaiv daaih COVID. Weic zuqc mbuo naaiv yietc hnoi, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, ih hnoi naaic maaih zoqc zoqc 600,000 mienh butv nyungc baengc. Zoqc zoqc naaic hnangv nor, maaih deix mingh taux 800,000, 900,000, yietc miu yienh butv jiex daaih norm buoqc zaangc naaic hnangv nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc butv camv gorx liuz, mbuo maaih mbuox gorngv hingh aqv orqc ih zanc naaic. Hnangv yie gorngv nor, mangc mv buatc nyei domh baengc naaic aqc duqv bun mbuo simv. Jiex daaih mv deix i ziex hnyangx nor, mbuo haih zaah orqc, mbuo haiz taux ndie-sai mienh njaaux taux mbuo gorngv orqc, mbuo haih simv mv nyungc domh wuon-baengc. COVID nyei baengc nor haih simv nyei. Se gorngv mbuo baqv ndie, baqv ndie dangv nor, ninh mbuo gorngv orqc, maaih deix zungv baqv buo sim mi'aqv. Haiz maaih deix gorngv oix zuqc nzaaux buoz nor, maaih deix mienh nzaaux gorngv ninh mbuo buoz zungv ndopv zungv nqaai nzengc. Maaih deix gorngv, Ov, mbuo hnangv nor mbuo zuqc buang jienv hmien, buang jienv mba'zorng, hnangv nor mbuo haih simv aqv. Maaih deix gorngv mbuo zuqc leih go nyei mienh, mingh haaix dauh zuqc leih go deix, muoz-doic haic nziaauc-doic zungv mv duqv mingh caux. Maaih deix mv daan gorngv nzaaux buoz, buang jienv hmien, buang jienv nzuih, buang jienv mba'zorng orqc. Mv gunv mbuo ndongc haaix simv orqc, mbuo buatc taux maaih mienh butv nyei. Yie hiuv duqv mienh baqv liuz buo sim ndie yaac daaih butv nyei. Maaih leiz baqv liuz ndie yaac nzuonx seix yaac maaih nyei. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, baqv liuz sim, baqv liuz buo sim yaac butv. Ndongc haaix simv, mv gunv gorngv mienh gox mienh, maaih deix ninh mbuo gamh nziex gorx wuonx jienv ninh mbuo ganh yiem biauv mv mingh haaix ndau aqv, ninh mbuo yaac butv nyei. Weic zuqc maaih mienh nyiex daaih bun taux ninh mbuo orqc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nyei eix leiz se gorngv simv COVID fai orqc, simv dongh Omicron nyungc nor, haih simv duqv ndutv deix nyei. Weic zuqc mbuo maaih deix zueiz jienv naaiv orqc, mbuo mv gaengh butv, zoux mbuo simv jienv nyei orqc hnangv nor. Mv baac zuqc COVID nyei baengc camv naaic haih longx nyei, weic zuqc mbuo nyei jiu-baang nor, dongh zuqc butv wuov deix ninh mbuo longx nzengc mi'aqv. Liemh mv maaih haaix dauh zuqc nzuonx seix orqc. Maaih camv nyei yaac mv zuqc butv yaac maaih nyei. Mv baac yie gorngv naaiv nyungc domh baengc mouz laanh mienh ninh mbuo zuqc, mouz laanh mienh orqc, ninh mbuo haih zorc duqv longx. Mouz laanh mienh maaih nyungc baengc, domh baengc, mouz laanh mienh yaac haih duqv zorc longx. Weic zuqc Yesu Giduc orqc, zoux nyei gong. Naaiv maaih eix leiz naaic mouz laanh mienh haih simv duqv jienv. Se gorngv mbuo zuqc liuz orqc, Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Yesu orqc, duqv Yesu nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo duqv zorc longx mi'aqv. Zorc longx mingh, mingh wuov douc mbuo butv baengc nor orqc, mbuo zoux dorngc mbuo yaac haih duqv longx. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Maaih haaix nyungc domh baengc mouz laanh mienh orqc zuqc, mouz laanh mienh haih simv duqv, mouz laanh mienh haih duqv zorc longx? Zorqv mbuo hnamv taux naaic, haaix nyungc baengc, haaix nyungc domh muonc baengc naaic mouz laanh mienh zuqc, mouz laanh mienh haih duqv zorc longx, mouz laanh mienh haih simv duqv. Nduqc nyungc orqc, zuiz. Mouz laanh mienh benx zuiz-mienh weic zuqc dauh doix mienh zoux zuiz liuz, Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh orqc, yaac haih duqv zorc longx. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Yesu duqv zorc longx liuz, mbuo dorngc orqc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh orqc dorngc Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Hnangv nor nor, mv gunv a'hnoi hnangv nor baac ih hnoi mbuo haih benx siang nyei zeix daaih nyei mienh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, yie gorngv taux domh baengc se zuiz, se domh baengc, domh mbuonx baengc naaic, yie mv zeiz gorngv taux gorngv COVID, yie gorngv taux zuiz nyei baengc. Weic zuqc dauh doix mienh mbuo zoux zuiz liuz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac yie gorngv taux gorngv mv nyungc baengc naaiv haih duqv zorc longx. Haaix laanh mienh, haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh maiv zuqc mietc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc laengz jienv bun mbuo hnangv nor. Liuz nor fih hnangv nyei orqc, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, se gorngv mbuo duqv Yesu fioux liuz mbuo orqc, nzaaux liuz mbuo, mv baac mingh wuov douc se gorngv mbuo dorngc, mbuo yaac haih nyiemc hnangv 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc. Ninh gorngv jienv mengh nyei, bun mbuo mangc taux naaiv orqc, hnangv nor nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux simv nqoi domh baengc fai gorngv simv nqoi domh zuiz orqc, yiem siang-hnyangx. Hnangv naaiv simv domh baengc fai simv zuiz yiem siang-hnyangx orqc, yiem Matv^taai Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Corc mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc nyei orqc, mbuo buatc mienv seix Yesu. Mienv seix Yesu orqc, Yesu hnangv haaix nor zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Yesu zuqc mienv nyei hungh seix nyei ziangh hoc, Yesu mv zeiz gorngv, Yie se Tin-Hungh nyei Dorn, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, meih mv haih seix duqv yie. Yesu mv zeiz hnangv nor gorngv orqc. Mienv seix ninh ziangh hoc, mienv seix ninh buo nzunc, nzunc nzunc Yesu hnangv nor gorngv. Mbuo muangx jienv Ging-Sou gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ging-Sou fiev jienv gorngv. Se gorngv mbuo mangc Matv^taai Sou 4 zaang 4 yiemc, Matv^taai Sou 4 zaang 7 yiemc, Matv^taai Sou 4 zaang 10 yiemc. Yesu ganh orqc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, zuqc mienv seix ziangh hoc orqc. Hnangv nor, baamh gen naaiv buo nyungc orqc, mbuo buatc taux da'hnangv mienv dorh daaih seix dongh Aa^ndam caux Haawaa nor, m'zing buatc nyei jauv, hnyouv hanc nyei jauv, mueic jieqv mauv nyei jauv. Mv deix buo nyungc naaiv daaih yiem gorn taux setv mueiz ih zanc ih jaax yaac fih hnangv nyei. Yesu ganh zoux nyungc zeiv orqc, ninh ganh zungv dorh Ging-Sou daaih doix-dekc mienv nyei hungh. Zuqc seix nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih simv duqv ndutv mv zoux zuiz weic zuqc Ziouv nyei waac. Weic naaiv mbuo gorngv Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 119 zaang ninh gorngv, mienh lunx mienh hnangv naaiv simv nqoi mv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh orqc, weic zuqc ninh dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv hnyouv, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh waac, dorh Tin-Hungh waac daaih doix-dekc. Mienv nyei hungh ziouc hnangv naaiv zoux orqc. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ging-Sou ninh gorngv orqc, mienv nyei hungh ziouc leih nqoi Yesu biaux mi'aqv orqc. Biux mengh gorngv Ziouv nyei waac nyei hatc maaz. Mbuo oix zuqc bangc Ziouv nyei waac simv nqoi zuiz yiem mbuo nyei maengc, simv domh baengc, simv zuiz yiem siang-hnyangx naaic. Da'yietv nyungc mbuo zuqc bangc kaux Ging-Sou. Yie^sai gorngv orqc, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mv maaih haaix dauh doqc jienv Ging-Sou nyei mienh haih baamz jienv zuiz mingh. Mv maaih haaix dauh baamz jienv zuiz mingh nyei mienh doqc Ging-Sou. Naaiv mbuo mangc taux mv zuqc gorngv yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo hiuv, dongh haaix zanc dongh mbuo doqc jienv Ging-Sou coc naaic, mbuo kungx hnamv taux Tin-Hungh jauv mbuo mv baamz zuiz. Haaix zanc dongh mbuo baamz zuiz coc naaic, mbuo leih go Ziouv nyei waac, leih go Ziouv nyei Ging-Sou orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo oix zuqc bangc Ziouv nyei waac simv zuiz yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic simv domh baengc, simv zuiz nyei baengc yiem siang-hnyangx orqc, oix zuqc bangc kaux Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie ndouv mbuo jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv mouz laanh mienh, mbuo mv haih doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo zuqc muangx Ging-Sou. Yietc hnyangx oix zuqc muangx yietc nzuonx Ging-Sou. Se gorngv mbuo haih muangx duqv jienh nyei mienh naaic, 3 hlaax nyieqc mbuo haih muangx duqv yietc nzuonx Ging-Sou nyei. Hnangv nor yietc hnyangx mbuo muangx buo nzuonx Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx, haih doqc wuov deix mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Zoqc zoqc yietc hnyangx doqc yietc nzuonx, bun Ziouv nyei waac orqc. Mbuo buatc taux Yesu ganh zoux nyungc zeiv gorngv taux Ging-Sou nyei hatc maaz, Ging-Sou nyei waac. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, mv maaih haaix nyungc yie gorngv taux se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh orqc, hnoi-hnoi doqc jienv. Mbuo doqc liuz mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, dorh daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc orqc, Mbuo nyei maengc duqv Tin-Hungh nyei waac dorh. Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac daaih zorc mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc naaic mbuo buatc hnangv nor oc, simv domh baengc, simv zuiz nyei baengc yiem siang-hnyangx naaic, zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu mbuo buatc taux longc Ging-Sou, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv doix-dekc mienv. Da'nyeic mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh Sou 39 zaang da'yietv yiemc mingh taux 23 yiemc, yie mv doqc nzengc naaic oc, ndaauv haic. Mv baac yie buatc taux yie nzutv zunv gorngv, buatc nyungc zeiv nyei, gorngv taux gorngv hnangv nor simv, hnangv nor simv zuiz, simv nqoi zuiz yiem Yosepv nyei maengc. Mbuo jangx duqv oc, Yosepv ninh ngaengc Mbo^ti^faa nyei auv, fai gorngv ninh simv zuiz zoux nyungc zeiv bun mbuo hnangv haaix nor simv. Jiez gorn mbuo buatc taux oc, naaiv mbuo buatc taux Yosepv ninh buangh zuqc kouv naanc camv nyei. Mbuo buatc taux ninh gan longx Ziouv nyei wuov dauh yietc dauh dorn oc. Wuov deix dorn camv nyei ninh mv muangx waac, mv baac wuov dauh dorn naaiv muangx waac. Ninh die hnamv, ninh die a'hneiv bun siang-lui ninh zuqv, zoux ninh gorx mbuo nzorng gau ninh mv fungc aqv. Ninh hnangv nor zoux, ninh gorx mbuo zoux mv benx, mingh wuov ndeic zoux mv benx, ninh nzuonx daaih mbuox ninh die, ninh gorx mbuo zoux mv benx, aengx zoux ninh gorx mbuo jaa nzorng ninh. Tin-Hungh aengx laauc yaangh bun ninh mbeix buatc taux gorngv Tin-Hungh oix hnangv nor zoux yiem ninh maengc. Ninh aengx gorngv mbuox ninh gorx ninh die mbuo, aengx bun ninh mbuo aengx gauh nzorng ninh. Liuz ninh mbuo hnangv nor zoux oc, zorqv ninh mingh mbaaic zoux nouh. Liuz ga'baeqc nduov ninh die gorngv saeng-kuv ngaatc daic mi'aqv. Wuov nzunc hnoi dorh ninh mingh maaic zoux nouh liuz hnangv nor zoux oc, maaic mingh da'yietv jiex zoux nouh, tengx mv deix jien-jien oc, Mbo^ti^faa oc, mbuo zoux nouh. Mv baac yie wuov zoux nouh Ging-Sou gorngv Yosepv, Tin-Hungh caux ninh yiem. Liuz wuov nzunc hnoi ninh ziangh duqv longx nyei mienh tengx ninh mbuo zoux nouh yiem mv buonc mienh. Mv baac mbuo buatc taux oc, jiez gorn Mbo^ti^faa nyei auv yuoqc Yosepv. Ninh gorngv, Daaih caux yie maah! Daaih caux yie maah! Ninh nyei nqox mingh zoux baeng, ninh oc, caux tengx hungh zoux. Domh baeng yiem wuov hungh dinc oc, mv yiem biauv nyei ziangh hoc, ninh gorngv, Daaih caux yie maah! Daaih caux yie maah! Ninh hnangv nor gorngv. Yosepv gorngv mbuox ninh oc, Yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie gan Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh. Nyei ba'ziouv oc, meih nyei nqox, mv haaix nyungc bun yie gunv nzengc, zengc meih nduqc nyungc hnangv, yie fungc haih hnangv nor? Haaix zanc hnangv nor gorngv jienv yuoqc jienv ninh, yuoqc jienv ninh mingh. Zoux gau maaih hnoi nor hnangv nor zoux. Maaih hnoi Yosepv zoux gong oc, nitv zuqc ninh, ninh hnangv nor zoux, ninh nyau jienv wuov dauh. Nyau jienv wuov dauh lui daaih caux yie naaiv coux, daaih caux yie naaiv coux. Yosepv hnangv nor zoux oc, cutv nqoi ninh lui. Wuov dauh nyau jienv ninh lui cutv nqoi tiux oc. Yosepv cutv ndutv guangc jienv ninh nyei lui tiux biaux, weic Yosepv ziepc zuoqv nyei oix zoux horpc Tin-Hungh. Kungx zoux horpc Ziouv oc, weic zuqc hnangv nor ninh mv longc maengc nyei tiux biaux. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv yiem Tin Deic Douh Sou 39 zaang naaic, simv nqoi domh baengc, zuiz nyei baengc yiem siang-hnyangx naaic hnangv nor. Nzunc baav naaic mbuo zuqc mv longc maengc nyei tiux biaux, weic zuqc maaih mienh yuoqc nyei jauv hnangv nor oc. Naaiv mv zeiz yietc dangh nyei, mbuo jangx jienv oc, ninh yiem wuov naaic camv hnyangx nyei hnangv nor yuoqc. Mv zeiz yietc nzunc, mv zeiz i nzunc, mv zeiz yietc hlaax, mv zeiz i hlaax. Ninh yiem wuov naaic zanc-zanc zuqc yuoqc. Liuz ninh tiux biaux hnangv nor zoux. Oix simv zuiz fai oix biaux zuiz nyei mienh maiv haih ndaamv-hnyouv, oix zuqc zunv dingc hnyouv oc. Naaiv mv haih gorngv, Yie biaux fai mv biaux, biaux daaih yie ndortv gong fai ni, biaux daaih ninh zunc mv zeiz oc. Lui ninh zungv mv gunv oc. Yiem wuov fingx mienh naaic, meih zoux bieiv nyei mienh, mbuo jangx jienv oc, Yosepv zoux bieiv gunv mv buonc mienh nyei yietc zungv jaa-dingh jaa-dorngx. Zoux bieiv nyei mienh naaic, meih mv goiv tiux, meih mv goiv lui, mv maaih lui goiv tiux cuotv ga'nyiec ka'lau, meih mv zoux naaic. Mv baac ninh mv gunv taux mienh mangc ninh, mangc piex ninh, mv baac ninh mv oix baamz zuiz. Ninh gorngv ninh mv haih zoux dorngc Tin-Hungh. Ndaamv-hnyouv naaic mv haih simv zuiz, mv haih biaux zuiz. Mienh biaux mv ndutv oc. Nyungc zeiv oc, mbuo buatc taux hnangv gorngv oix guangc diuv nyei mienh oc, hnangv hopv diuv nyei mienh. Meih oix guangc diuv nor, weic zuqc haaix nyungc oc? Meih oix guangc diuv nyei mienh, mv daan gorngv oix zuqc guangc mv mingh maaiz diuv. Da'yietv jiex nyungc yiem meih maengc meih guangc mv duqv maaiz diuv oc. Meih ginv gorngv, Ih hnoi yie guangc mv maaiz diuv. Naaic mv gaux oc, naaic ndaamv-hnyouv hnangv. Oix zuqc guangc mv hopv diuv doic. Da'nyeic nyungc oc, naaic mv zeiz hungh heic nyei. Guangc doic, mv deix doic naaiv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx nyei mienh oix zuqc guangc naaic doic. Oix zuqc mv dungx mingh hopv diuv nyei dorngx. Mv gunv cing-jaa yinh fai haaix ndau fai mienh hopv diuv dorngx mbuo simv jienv. Oix zuqc lorz siang-doic. Buangh zuqc sic oc, corc mbuo maengc buangh zuqc sic nor, mbuo mv duqv aengx gorngv dorh diuv daaih jaiv mbuo nyei sic. Naaiv naaic zunv dingc hnyouv nyei mienh oix guangc diuv mienh hnangv nor oc. Mv baac ndaamv-hnyouv mienh gorngv, O, yie mv mingh maaiz aqv. Mv baac mienh maaiz daaih heuc yie mingh, yie mingh hopv nyei. Haaix norm dorngx mienh hopv diuv mbuo mangc mv duqv mbuo mingh norm dorngx aqv. Nyungc mienh mv haih guangc mv ndutv, weic zuqc ninh mv zunv dingc hnyouv, ninh mbuo ndaamv-hnyouv. Mv wholehearted oc. Janx nyei waac gorngv ndaamv-hnyouv nyei mienh aah, mv haih guangc mv ndutv zuiz. Mbuo buatc Yosepv nyei maengc oc, tiux biaux. Ninh yangh jienv jauv mingh nor, biaux mv ndutv oc, weic zuqc dauh auv haih tiux nyau jienv ninh aqv. Tiux nyau jienv ninh, qam jienv ninh yiem wuov nor, ninh gauh fatv kouv aqv oc. Mbuo buatc taux Yosepv nyei maengc oc, nqa'haav ninh gorngv mbuox Yosepv biaux liuz ninh nyaiv gorngv mv fungc aqv, dauh auv. Dauh auv hnangv naaiv gorngv mbuox ninh nqox, ninh nqox nzuonx daaih ninh gorngv, O, mv dauh bou aah, meih dorh daaih mv dauh bou naaiv dorh gunv meih nyei biauv jaa-dingh naaiv, ninh oix caa yie. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic se gorngv meih zoux bou mienh, meih gorngv oc, meih gorngv meih mangc, meih zoux mv horpc, ba'ziouv nyei hnyouv oc, ninh mbuo zungv haih daix meih nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv baac mv dauh ba'ziouv oc nzuonx daaih, Mbo^ti^faa, ninh zorqv Yosepv mingh wuonx jienv wuov loh, hungh nyei dorngx nyei loh, bun cing gorngv ninh mv sienx ninh auv gorngv nyei waac. Mv baac weic zuqc mv haih hnangv nor zoux oc, weic zuqc ninh auv hnangv nor gorngv liuz, ninh mv haih hnangv nor zoux, dorh Yosepv mingh yiem jienv wuov. Mv baac yiem wuov loh, Tin-Hungh yaac caux Yosepv yiem. Liuz Tin-Hungh bou ninh nqa'haav mbuo buatc taux 13 hnyangx jiex liuz Tin-Hungh bou ninh faaux zoux da'nyeic hungh. Mv zuqc naaiv yie zoux gauh hlo jiex Mbo^ti^faa. Mv baac mbuo buatc Yosepv oc, ninh mv aengx jaauv win mingh daix Mbo^ti^faa caux ninh auv. Ninh hiuv duqv ninh auv hnangv nor zoux nyei oc. Bun cing bun mbuo mangc taux gorngv mbuo oix zuqc hnamv Ziouv gauh camv mbuo nyei zuiz. Hnangv oix guangc diuv nyei mienh oc, oix zuqc hnamv Ziouv gauh camv diuv liuz nor hungh hec nyei guangc. Haaix nyungc zuiz baac mbuo zuqc hnamv Ziouv gauh camv naaic. Yesu gorngv nyei waac-fangx oc, yiem naaiv Matv^tai Sou da'5 zaang 29 yiemc naaiv nqaengc gorngv bun mbuo, ninh gorngv, Se gorngv meih nyei mbiaauc bung m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Yie gorngv deic nyuoqc wuov joux waac, maaih mienh camv gorngv, meih kungx gorngv taux deic nyuoqc oc. Yesu njaaux taux deic nyuoqc gauh camv jiex nyungc-nyungc ninh njaaux taux nyei. Weic zuqc maaih i norm dorngx mingh hnangv, meih nzuonx seix liuz naaic tin-dorngh fai deic nyuoqc. Ninh gorngv, Se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, gueix guangc liuz, gueix guangc norm m'zing liuz, maaih norm m'zing mv baac ga'yaauc deix simv zuiz naaic mv zeiz zoux haaix nziaauc. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv zorqv mbuo gengh baac baac hnangv nor gueix nor, mbuo haaix dauh mv maaih m'zing mi'aqv. Haaix dauh m'zing mangc mv benx nyei sic liuz gueix guangc mi'aqv, gueix guangc nzengc nor mbuo mv maaih m'zing mi'aqv. Mv baac ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo zuqc gengh ziepc zuoqv nyei zunv dingc hnyouv oc, guangc zuiz. Simv zuiz naaic mv zeiz zoux haaix nziaauc. Yesu gorngv nyei naaic, mv dungx caux zuiz zoux haaix nziaauc doic. Za'gengh oix zuqc zunv hnyouv, dingc hnyouv, simv zuiz, pitv guangc, pai guangc, gaatv guangc, hnangv mienh maaih cancer nor, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, zuiz naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv maaih haaix dauh maaih cancer yiem jienv sin leiz gorngv, O, yie maanc piun deix deix cancer yiem nyei hnyouv, mv zeiz oc. Mbuo hiuv duqv taux mbuo zuqc oix liemh zeih gaatv weic zuqc mv nzauh jienv cancer haih jiex nziaamv, haih jiex ziauv, haih jiex ziex nyungc dorngx. Hnangv nor nor mbuo zuqc pitv guangc, zuqc pai guangc, zuqc gaatv guangc. Yesu gorngv nyei eix leiz hnangv, zuiz naaic se dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo mv gueix guangc m'zing. Weic zuqc haaix nyungc? Zorqv mbuo mv gueix guangc mbuo m'zing nor, ninh gorngv taux gorngv naaiv hnangv yie gorngv nor, se gorngv meih gengh zien gueix meih m'zing nor, meih mv yietc meih hnyouv nor, gueix liuz hnangv meih aengx maaih dingh nyungc hienx nyei. Meih hnyouv naaic hnangv nor hanc oc. M'zing naaic mv zeiz gorngv meih gueix liuz m'zing nor longx mi'aqv, mv zeiz hnangv nor nyei. Buoz zoux zaqc haqv liuz buoz longx aqv. Mv yietc hnyouv naaic, mv gunv meih yietc dingh nyungc baac, Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo mv zeiz gorngv gueix guangc m'zing, gengh gorngv gueix guangc m'zing mv baac mbuo zuqc longc nzengc hnyouv simv ndutv. Gueix m'zing nor mun deix nyei, mv baac ndortv deic nyuoqc gauh kouv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Gueix yietc m'zing guangc liuz waaic fangx gauh yaauc deix oc, maaih jienv i norm m'zing bieqc tin-dorngh. Ninh gorngv eix leiz hnangv. Hnangv naaic, ninh gorngv eix leiz hnangv nor, hnangv naaic maaih yietc norm m'zing mingh tin-dorngh gauh longx maaih i norm m'zing liuz mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Hnangv nor gengh jienv gorx mbuo zuqc goux jienv mbuo m'zing. Weic naaiv Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Yie goux jienv nyei m'zing bun yie mv mangc waaic sic. Hnangv mbuo longc jaa-sic nor, ih zanc naaiv maaih mienh mangc waaic sic naaiv jaa-sic oc. Naaiv maaih haaix nyungc waaic, lungh ndiev waaic sic yiem naaiv mbuo haih mangc duqv. Meih maaih phone, meih điện thoại oc, meih nyei phone naaic meih haih mangc duqv waaic sic, fai meih haih longc mangc duqv benx longx nyei sic, muangx doz oc, muangx kuv fienx. Hnangv nor nyei naaiv, naaiv mbuo gorngv m'zing haih zoux mbuo oc, gueix guangc norm m'zing liuz waaic fangx mv baac duqv mingh tin-dorngh gauh yaauc deix maaih i norm m'zing mingh ndortv deic nyuoqc. Yesu gorngv nyei waac bun cing gorngv zuiz se mv zeiz zoux haaix nziaauc nyei sic. Gengh hiev gormx fungc aqv bun taux mbuo oc. Weic naaiv yiem naaiv norm siang-hnyangx 2022 naaiv oc, mbuo gengh oix zuqc guangc oc. Mbuo zuqc guangc, mbuo zuqc simv mv nyungc domh baengc. Haaix nyungc baengc oc? Zuiz nyei baengc. Yesu gorngv oc, maaih deix laaix m'zing oc, bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Maaih deix laaix m'zing bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie laaix haaix nyungc bun yie zoux zuiz mingh deic nyuoqc? Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv nor oc. Mbuo mangc gaax mbuo zoux nyungc zuiz mienh, mbuo hiuv duqv gorngv naaic hnangv nor mbuo mv duqv mingh tin-dorngh guoqv. Naaic Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc taux naaic mengh nyei, se gorngv oc meih longc jaa-sic, meih longc phone, longc điện thoại, longc iPad, longc laptop, longc computer, mv gunv maaih haaix nyungc jaa-sic baac bun meih haih zoux waaic, bun meih hnyouv haih zoux waaic, guangc mv duqv longx. Yie maaih dauh janx-doic naaic ninh gengh mv longc deix jaa-sic oc. Yie gorngv, meih yiem Meiv Guoqv deic-bung, meih mv longc deix sic. Ninh gorngv, yie mv qiemx zuqc longc, zinh ndaangc 20 hnyangx mv longc jiex, ih zanc mv qiemx zuqc longc. Ninh zoux saeng-eix nyei mienh oc. Yie gorngv, hnangv naaic meih hnangv naaiv zoux saeng-eix? Ninh gorngv, o, mienh gorngv taux yie zoux nyei gong, ninh mbuo daaih lorz yie zoux aqv. Ninh gorngv ninh mv longc social media, mv longc deix jaa-sic. Haiz gorngv nor, zien nor, zien sic naaic, jaa-sic naaic mv zeiz waaic. Jaa-sic naaic mv zeiz waaic, mv baac waaic nyei mienh longc jaa-sic zoux waaic. Naaiv mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, longx nyei mienh mbuo mangc oc, internet, mbuo mangc phone, mbuo mangc iPad, mv gunv mbuo mangc haaix nyungc mbuo muangx doz, mbuo mangc mienh njaaux nyei leiz. Waaic nyei mienh nor, mbuo daaih mingh mangc waaic sic. Mbuo guangc mbuo nyei ziangh hoc, guangc mbuo nyei maengc. Haiz gorngv nor, longx nyei mienh da'hnangv mbuo maaih nzuih nor, nzuih naaic mv zeiz longx fai waaic. Mv baac longx nyei mienh fai waaic mienh, haaix nyungc yiem buangv hnyouv nzuih gorngv cuotv. Caux mienh gorngv waac oc, mbuo buatc taux naaic jienv nyei. Mv daan hnangv naaiv, mbuo mangc taux mbuo nyei m'zing, mbuo mangc taux haaix nyungc sic yaac baac, mbuo haih ginv naaic, mbuo haih simv jienv oc, simv nqoi guangc nqoi. Naaiv naaiv zien naaic hnangv nor. Naaiv norm jaa-sic naaiv yie gorngv yie nyei hnyouv zanc yie longc naaic yie hnangv nor gorngv oc. Se gorngv yie haaix zanc longc norm jaa-sic daaih, yie haih nduov zuqc yie mangc waaic sic nor, yie mborqv guangc mi'aqv nor. Naaiv jaaix nyei oc, mbuo mangc mbuo hiuv duqv nyei, maaiz jaaix nyei, zinh ndaangc naaic cuotv daaih dauh baan naaic jaaix nyei. Yie nyei hnyouv yie hnangv nor dingc jienv, yie hnangv nor gorngv oc. Se gorngv haaix zanc norm jaa-sic haih nduov yie zoux waaic nyei sic nor, yie mborqv guangc mi'aqv, mv longc aqv. Yie hnangv nor gorngv oc. Yie nyei hnyouv yie hnangv nor dingc jienv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie longc norm jaa-sic daaih douc doz. Se gorngv yie longc norm jaa-sic daaih doqc Tin-Hungh nyei waac douc doz, yie mv haih longc norm jaa-sic daaih mangc waaic nyei sic, mangc waaic ga'naaiv. Hnangv nor yie zuqc gunv jienv nyei m'zing dongh yie mangc nyei, dongh mv maaih haaix dauh buatc nyei ziangh hoc, dongh yie mangc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc nyei. Naaic jienv nyei bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo longc phone nyei mienh oc, longc haaix nyungc jaa-sic baac, mbuo haih longc daaih zoux longx, haih longc daaih zoux waaic, yiem mbuo ginv dongh haaix nyungc mienh. Mbuo fungc haih dongh dangh oc, naaiv mbuo hnamv taux mbuo fungc haih dongh dangh longc jaa-sic daaih doqc Ging-Sou nyei waac, liuz dongh dangh aengx longc jaa-sic mangc waaic nyei sic. Maaih mienh camv mangc waaic sic oc. Maaih dauh mienh yiem ganh norm guoqv lorz yie zoux doic nor, yie mv zipv oc, liuz ninh gox taux ganh dauh mienh. Zoux nyei yie mv zipv ninh, mv baac zipv ganh dauh nor, mv baac yie mangc bieqc ninh nyei jaa-sic mingh, buatc ninh longc ninh nyei jaa-sic mangc waaic nyei sic, mangc janx dongh mv zuqc lui-houx nyei janx. Hnangv nor zoux ninh gorngv naaic, yie hiuv oc, weic zuqc mbuo nyei jaa-sic naaic hiuv duqv nyei. Liuz yie mv zipv ninh zoux doic oc, an faaux. Ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv jiex in maaih yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih mienh mangc waaic sic yiem naaiv. Jaa-sic naaic hnangv nor. Maaih deix gorngv yie mbuo mv mangc waaic jaa-sic lorqc, mv baac meih mangc gaax, meih longc meih jaa-sic naaic, yietc hnoi meih longc mbu'ziex ninh gorngv jienv mbuox meih nyei oc. Yietc hnoi meih longc biaa norm ziangh hoc, juqv norm ziangh hoc, ninh gorngv jienv mbuox meih, bieqc gu'nyuoz meih mangc oc, meih longc zoux haaix nyungc ninh gorngv jienv mbuox meih nzengc yiem meih jaa-sic gu'nyuoz naaic. Liuz meih ganh zingx nyei bun meih ganh nor mangc gaax, ih hnoi yie longc haaix nyungc? O, ih hnoi yie mangc goiv mangc ga'naaiv 10 dimv. Lungh hnoi lungh muonz ziangh hnoi mangc. Maaih camv nyei mv waaic lorqc, mv baac guangc mbuo nyei ziangh hoc yaac maaih nyei. Yie ganh maaih hnangv nor nyei, ziex nzunc yie hnamv taux, o, yie guangc nyei ziangh hoc camv gormx fungc aqv, weic zuqc nyei maengc nangv jienv njiec. Nyei maengc nangv jienv njiec liuz, yie longc nyei ziangh hoc camv guangc naaic. Yie hnamv taux naaic oc, liuz yietc nyungc mbuo mv haih nzuonx naaic ziangh hoc. Yiem ih jaax nyei lungh ndiev oc, mv maaih jaa-sic nor gengh aqc nyei. Hnangv yie gorngv nor, bieqc cih ndaix aqv, zuqc longc jaa-sic. Ih zanc bieqc cih ndaix oc, mbuo hungh hec gorx mbuo maaih jienv mbuo nyei phone oc. Mbuo maaiz ziangh cih ndaix daaih mbuo zorqv daaih an jienv mbuo nyei phone. Mbuo bieqc cih ndaix naaic mbuo mv zuqc an jienv phone, mbuo bieqc gaengh mbuo yietv an jienv, mbuo yietv ziux mbuo nyei phone ditv daaih mbuo duqv bieqc mi'aqv. Mbuo mv zuqc longc zeiv, mv zuqc mingh check in haaix nyungc, yiem mbuo nyei phone zoux nzengc aqv. Mv maaih naaic nor gengh aqc nyei oc. Mv baac maaih naaic daaih naaic mbienc nyei, mbuo mv longc naaic nor gengh aqc nyei. Mv baac se gorngv meih longc mv horpc, yie gorngv mbuox nyei dorn oc, meih mingh longc mv horpc nor, naaiv naaic haih benx sic bun meih, haih benx in bun meih. Mbuo buatc taux jienv nyei longx nyei mienh oix zuqc goux longx ganh nyei hnyouv, goux longx ganh nyei m'zing mangc nyei, goux longx ganh nyei nzuih gorngv nyei, zorqv Ziouv nyei waac daaih zanc jienv hnyouv, longc jaa-sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, longc weic bun mienh haiz kuv fienx. Yie lauh lauh yie an faaux nyei lorqc nyei jaa-sic naaic. Mv baac camv nyei nzunc nzunc yie an kuv fienx hnangv. Weic zuqc orqc, yie nyanc nyei hnaangx naaic, mienh mv zuqc hiuv. Yie mingh nyei dorngx naaic, mienh mv zuqc hiuv. Hnangv maaih deix mienh orqc, ninh mbuo nyanc haaix donx hnaangx, nyanc haaix nyungc mienh hiuv duqv nzengc, an faaux ninh mbuo jaa-sic nzengc. Naaic mienh mv zuqc hiuv duqv taux naaic. Mingh haaix ndau mienh hiuv duqv nzengc, mv zuqc taux naaic. Mv baac hiuv duqv jienv aqv, kuv fienx hnangv. Nyungc-nyungc jiex nzengc. Kungx Tin-Hungh nyei waac mv jiex, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih an mbuo nyei jaa-sic. Mbuox mienh taux mv zeiz gorngv diuh nyungc kuangx diuh nyungc faaux mbuo nyei jaa-sic. Naaiv jienv nyei orqc. Haiz yie gorngv nor, mv daan hnangv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv nyei lorqc. Yie mv haih gorngv mbuox mbuo heuc mv duqv longc jaa-sic, mv zeiz. Mv baac se gorngv jaa-sic haih nduov mbuo baamz zuiz, haih nduov mbuo zuqc zuiz nyei limc ndoh, mbuo guangc nqoi, mv duqv longc jaa-sic. Haiz yie gorngv nor, gauh yaauc deix mv longc jaa-sic orqc, liuz duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv fai longc jaa-sic mingh ndortv deic nyuoqc. Naaic gauh mbuo ganh hungh hec ginv nyei, jaa-sic se yietc norm nyungc zeiv hnangv. Yie longc ziouc camv nyei gorngv taux jaa-sic weic zuqc jaa-sic naaiv jiex inv bun mienh orqc, liuz longc zuqc naaic zoux nyungc zeiv hnangv. Mv baac maaih hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic haih yuoqc mbuo mingh zoux zuiz, bun qangx mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc simv nqoi. Simv nqoi yiem siang-hnyangx naaic, simv nqoi zuiz. Haaix nyungc haih bun mbuo zoux zuiz naaic? Mbuo zuqc biaux zuiz, biaux baengc, simv nqoi zuiz nyei fangx naaic hnangv nor orqc. Mbuo simv wuon-baengc naaic, simv COVID naaic, ninh eix leiz hnangv deix mbuo simv zuiz nor orqc. Weic zuqc haaix nyungc zorqv mbuo simv COVID nyei baengc naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic, zuqc seix nyei ziangh hoc naaic yiem mbuo nyei maengc nor, hnangv yie gorngv nor, hnangv wuon-baengc nor. Mv daan COVID orqc, mbuo buatc taux Janx-Gikc waac naaic hnangv yie gorngv nor, mv nyungc COVID naaiv Janx-Gikc waac naaic aav lamh nzengc aqv. COVID naaic ninh jiez gorn naaic heuc COVID hnangv orqc. Mingh wuov douc naaic ninh nyei baengc yienc jienv mingh. Janx nyei waac heuc variants orqc, yienc jienv mingh daaih dongh COVID lorqc, Alpha COVID. Mv baac ih zanc naaic ninh mbuo yienc jienv mingh, longc Janx-Gikc nyei waac yienc jienv mingh, yietc nzunc yietc nzunc mingh jienv mingh. Ih hnoi orqc, hnangv yie gorngv nor, maaih siang COVID heuc IHU, Iota. Mbuo buatc taux Omicron zungv jiex mi'aqv, ninh zungv maaih siang nyungc aqv. Ninh baengc naaic ninh mv oix daic orqc. Weic zuqc baengc naaic se gorngv ninh baengc mv yienc jienv mingh nor, meih baqv ndie mingh nor, baengc mv henv, baengc haih daic nyei. Mv baac baengc naaic ninh oix ziangh nor, ninh zuqc yienc jienv mingh, ndie zunc jienv baqv jienv mingh hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo longc Janx-Gikc waac, mbuo buatc taux hnangv nor, wuon-baengc naaiv maaih mienh zoux zuiz orqc. Mbuo buatc taux, mv daan gorngv weic mbuo buatc taux hnangv mbuo simv wuon-baengc nor orqc. O, mv nzunc naaiv nyungc ndie mv tengx, zuqc longc mv nyungc ndie se daaih tengx. Weic zuqc baengc yienc jienv mingh, zuiz yaac yienc jienv mingh, yuoqc nyei jauv yienc jienv mingh, mbuo zuqc maaih za'eix, zuqc maaih cong-mengh daaih haih simv jienv deix sic mingh. Se gorngv orqc, jaa-sic nduov meih baamz zuiz orqc, guangc jaa-sic. Mv baac se gorngv doic nduov meih baamz zuiz orqc, mienh maaih camv nyei zoux zuiz weic zuqc ninh mbuo caux dorngc doic. Se gorngv doic baeng meih mingh dorngc dorngx, zoux dorngc sic, oix zuqc pitv guangc doic, zoqc doic duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv gauh longx deix maaih doic camv ndortv deic nyuoqc. Naaiv gengh jienv gorngv orqc, weic zuqc cong-mengh waac ninh hnangv nor njaaux taux. Mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv njaaux taux mbuo gorngv doic nyei jauv. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh, ziouc benx cong-mengh mienh. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Weic naaiv gorngv, se gorngv mbuo nyei doic nduov mbuo baamz zuiz, oix zuqc guangc doic. Yie mv zeiz gorngv doic hnangv, doic haih nziaauc doic, muoz-doic, cien-ceqv fih hnangv nziaamv-fei mbuo zungv zuqc guangc. Weic zuqc mbuo nyei cien-ceqv nziaamv-fei caux Tin-Hungh naaic gauh jienv jiex mbuo nyei cien-ceqv nziaamv-fei yiem naaiv baamh gen. Hnangv mbuo sienx Yesu mienh orqc, Yesu gorngv mbuo muangx taux, jangx duqv Isai, Yesu ninh douc doz nyei ziangh hoc, douc jienv doz ziangh hoc liuz, ninh maa caux jienv ninh nyei youz mbuo daaih taux ga'nyiec mingh orqc. Mienh gorngv, O, Ziouv aah! Meih maa mbuo daaih taux yie ga'nyiec zuov jienv meih. Ninh gorngv, Haaix dauh zoux nyei maa? Haaix dauh zoux nyei hmuangv doic? Dongh mbuo yiem naaiv gu'nyuoz muangx doz, ei jienv doz deix zoux nyei hmuangv doic. Dongh norm ziangh hoc naaic, ninh nyei youz mbuo mv muangx orqc, mv ei Ging-Sou, mv gaengh sienx, doix-dekc jienv ninh. Yie gorngv nyei leiz naaic, sienx Yesu mienh orqc, weic Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc mienh, weic Yesu nyei nziaamv mbuo gauh maaih cien. Mv sienx nor mbuo mangc hnangv nor. Yie mingh taux yie mbuo loz-deic-bung mingh orqc, yie mbuo muoz-doic ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh. Yie taux ninh mbuo biauv, ninh mbuo gorngv, O, meih bieqc yie mbuo biauv, bieqc biauv zuqc zoux mienv aqv loh. Hnangv nor liuz yie bieqc ninh mbuo biauv, ninh mbuo gorngv hnangv nor zoux. Mv baac yie mingh taux dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yie mv buatc jiex. Yie bieqc taux ninh mbuo biauv, ninh mbuo gorngv, O, laengz zingh gorngv taux yie mbuo daaih hei duqv buatc, laengz zingh Tin-Hungh nyei en mbuo duqv buangh. Mv buatc jiex mienh oc, gorngv waac daaih jangx daaih yie mbuo muoz-doic nor. Mv deix naaiv yie mbuo cien-ceqv nziaamv-fei nyei muoz-doic, yie bieqc dangh ninh mbuo biauv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux mienv aqv. Mv zeiz dangh ninh mbuo mienv muoqv ninh mbuo. Mbuo hnyouv ndaauv nyei, mbuo gorngv mv benx hnyouv lorqc. Ninh mbuo zoux nyanc ninh se benx ninh mbuo oc. Liuz dieh nzunc yie mingh taux norm laangz, yie mv bieqc ninh mbuo biauv, bueix sienx Yesu mienh biauv duqv mi'aqv. Mbuo bieqc hnyouv saah? Yesu mienh oc, mv gunv mbuo mingh taux ndau baac zien sienx Yesu mienh naaic, weic Yesu nyei nziaamv mbuo buatc taux naaic mbuo gauh cien jiex. Weic naaiv jienv gorx gorngv taux doic, haaix dauh maaih cong-mengh caux cong-mengh nyei doic. Mbuo buatc taux hnangv hieqv, daav hieqv nor, mbuo gorngv oc, meih oix daav meih nor, meih zuqc lorz dauh daaih gauh ngaengc deix meih. Meih zuqc caux doic dorh sienx gauh wuonv meih wuov nyungc mienh, mv duqv caux doic sienx gauh hei meih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 13, 13 ninh gorngv, maiv dungx bun mienh nduov. Weic zuqc maaih mienh nduov ninh mbuo oc, ninh mbuo ganh nduov ninh mbuo ganh yaac maaih mienh nduov. Maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic aqv. Maaih deix mienh gorngv, yie mv zoux waaic lorqc, yie caux mienh. Mv maaih haaix dauh oc, hnangv Janx nyei waac gorngv nor, hnangv juv oc, meih buatc caux juv bueix, Janx nyei waac gorngv caux juv bueix nyei mienh duqv juv muoz. Naaiv mv zeiz gorngv doqc haaix dauh oc, naaiv gorngv benx waac-mbeiv, waac-beiv, cong-mengh waac. Janx gorngv oc, norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Meih mv haih gorngv, o, yie oix zoux kuv mienh, oix zoux kuv sic mienh, mv baac mingh caux mienh waaic mienh zoux doic. Liuz nor yie haih zoux longx, haih yuoqc ninh mbuo zoux longx, mv zeiz oc. Zoux douc nor ninh mbuo yuoqc meih zoux waaic mi'aqv. Wuov zanc yie faix coc oc, yie mv maaih ngongh yiem Taiv-Guoqv oc. Yie mbuo mv maaih ngongh mv baac yie tengx mienh mingh bungx ngongh weic zuqc yie oix gengh ngongh. Oix gengh ngongh haih nziaauc daaih nor, tengx muoz-doic haih nziaauc doic mbuo mingh bungx ngongh. Yie mbuo dorh jienv ngongh mingh taux wuom-domh mingh oc. Maaih camv nyei yie mbuo mv bungx ngongh yietc zaqc njiec wuom-domh. Yie mbuo yaac mv biu njiec wuom-domh nzaaux sin. Yie mbuo guai nyei oc, yie mbuo zorqv yie mbuo zaux daaih yiem jienv wuom, zueiz jienv ga'hlen oc, zorqv yie mbuo zaux daaih ndiqv wuom, mingh mingh daaih daaih, mingh mingh daaih daaih wuom oc. Weic haaix nyungc? Weic zuqc yie mbuo mangc gaax maaih biom yiem wuov wuom daaih nyei fai, zorqv buatc biom tiux mingh tiux daaih yiem wuov ndoqv oc, buatc mingh ziouh mingh ziouh daaih yiem wuov ndoqv nor, o, norm domh naaic, norm domh naaic maaih biom camv haic, yie mbuo mv bungx ngongh njiec, weic zuqc bungx ngongh njiec naaiv dangh ninh mbuo sorqv ngongh nyei nziaamv aqv. Sorqv daaih norm lomh mbu'ndongx nyeic hlo naetv jienv wuov naaic yie mbuo duqv mborqv haic, yaac gamh nziev nyei. Yie mbuo naaiv gauh fatv maiv doic njiec ziouh wuom, aav dangh norm biom nyau zuqc yie mbuo, sorqv zuqc yie mbuo. Nyungc biom naaiv maaih i norm nzuih nyungc biom wuov. Naetv jienv mbuo oc, liuz nor zinh ndaangc faix ziouc naaic mbuo nongc heh mbaix wuov oc. Yie gorngv nyei eix leiz oc, buatc maaih biom yiem wuom-domh naaic mbuo mv biu njiec wuov, mv bungx ngongh njiec wuov mi'aqv, mbuo simv jienv mi'aqv. Mbuo zoux wuom mbui deix mv buatc maaih biom daaih orv naaic mv maaih haaix nyungc, mbuo sai njiec. Yie gorngv nyei eix leiz oc, mv gunv doic, muoz-doic, cien-ceqv doic, haih nziaauc doic, mv gunv ndongc haaix hiuv duqv ndongc haaix lauh, mv dungx dorh doic daaih zoux gauh jienv Ziouv, mv dungx zuqc nduov. Maaih deix gorngv, yie mbuo muoz-doic oc, ziex ziepc hnyangx yie mv buatc jiex. Mv buatc jiex oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo zuqc simv jienv. Simv nqoi naaic hnangv nor simv oc. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor naaic, ninh mbuo hnangv nor maaih qangx sienx Tin-Hungh. Naaiv maaih leiz gorngv yie buatc ninh mbuo mv gorngv kuv fienx mbuox ninh mv zeiz lorqc. Hnangv yie gorngv, yie mbuo muoz-doic mv sienx Tin-Hungh mienh, norm-norm buoqc zaangc yie douc liuz doz, yie juix doz bun ninh mbuo muangx. Maaih deix ninh mbuo zungv koi, maaih deix zungv mv mangc, maaih deix ninh mbuo mangc mv duqv muangx, muangx hiuv koi daaih. Naaic mv zeiz nyei gong oc. Yie mv haih gorngv aapv ninh mbuo muangx, mv baac nyei gong juix bun ninh mbuo. Mv daan gorngv caux nyei mienh haih yuoqc mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Jangx jienv oc, se gorngv meih longc nyei jaa-sic haih yuoqc meih, oix zuqc guangc nqoi. Se gorngv meih caux nyei mienh doic haih yuoqc meih, oix zuqc guangc nqoi. Mv daan gorngv meih caux nyei mienh haih yuoqc meih ndortv deic nyuoqc, mbuo zoux nyei gong yaac haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaiv gengh jienv gorqv. Se gorngv mbuo zoux nyei gong zanc-zanc leih hmuangv doic, fai gorngv zoux nyei gong dorngc Ging-Sou nyei gong oc, mbuo buatc taux zaih dangh nziouv zanc Ging-Sou zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Se gorngv meih zoux nyungc meih mv duqv buatc tin-dorngh guoqv nyei naaic hnangv nor. Liuz nor mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang, mbuo mangc Laauc Yaangh Sou 21 zaang, mbuo buatc taux ninh gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux gong dongh bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc nyei gong. Se gorngv mbuo mingh tin-dorngh naaic hnangv nor, mbuo mv haih zoux dongh Ging-Sou gorngv mv duqv mingh tin-dorngh nyei guoqv, mv baac mbuo laaic duqv gorngv mbuo duqv mingh nyei. Naaic mv haih nyei, naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc taux Tin-Hungh juoqc setv fiem-fingx. Naaiv jienv gorngv mbuo, se gorngv mbuo zoux nyei gong oc, bun mbuo haih leih go Tin-Hungh. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, haaix dauh yiem fatv nyei oc? Mv baac yiem dieh norm guoqv ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo auv, guangc jienv ninh mbuo nqox mingh ganh norm deic-bung zoux gong. Yie mbuo nyei laangz naaic zinh ndaangc mv maaih jiex mienh hnangv nor zoux oc. Liuz ziangh laangz mienh waaic nzengc. Ih zanc ganh norm guoqv ninh mbuo hnangv nor zoux jienv zoux oc. Liuz mbuo buatc taux nor, sienx Yesu mienh se gorngv oc, mbuo haih ginv duqv horpc oc, jienv jiex dongh mbuo maaih nyei naaic, mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh naaic, mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo haih duqv yietc liuz yiem tin-dorngh. Yie gorngv mbuox nyei dorn oc, nzunc nzunc ninh mingh naaic, nyei auv nzauh gorx, ninh nyei hnyouv haiz, zoux maa nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei hnyouv haiz haaix norm beiv bueix bueix mv njormh nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo hlo nzengc benx domh mienh mv baac ninh mbuo hnangv nor hnamv. Yie gorngv mbuox oc, ndaangc ninh mbuo mingh wuov muonz yie mbuo gapv zunv daaih yiem jienv, yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, yie mbuo hnamv haic meih mbuo. Mv baac yie nyei hnyouv naaic haih hnamv duqv nqoi naaic weic zuqc hnangv nor, yiem naaiv baamh gen mbuo daaih zanc-zanc zuqc bun doic, bun nqoi doic nyei oc. Mv baac maaih norm ziangh hoc oc, yietc liuz mbuo duqv yiem tin-dorngh. Hnangv nor yietc liuz mv zuqc bun doic, mv zuqc bun nqoi doic. Hnangv nor nor zoux bun mbuo yiem naaiv bun caamx baav naaic mbuo diev duqv nyei. Hnangv nor mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo hnangv yie gorngv nor, maaih deix gengh zuqc mingh zoux gong lorqc, hnangv niouv cin ndaix mienh fai ni cuotv dieh norm dorngx zoux gong. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc mingh go dorngx zoux gong, mv haih fungc zoux deix naaic oc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo zuqc faix fim, jaa zuqc simv nqoi zuiz, simv nqoi koux. Yie maaih dauh doic nor, ninh zoux gong hnangv nor, bieqc cin ndaix mingh naaiv, bieqc cin ndaix mingh wuov. Zoux nyungc gong, zoux nyungc gong naaiv, ninh gorngv ninh sienx Yesu mienh. Ninh gorngv bieqc hotel mingh, maaih mienh bueix jienv hotel mangc ga'naaiv waaic nyei sic. Ninh mingh taux ndaangc, ninh mingh taux hotel, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, yie mingh bueix mbuo norm hotel naaiv, mbuo mv dungx maaih remote control fai TV yiem naaic. Ninh mv oix bun haaix nyungc haih seix zuqc ninh. Ninh mv longc mbuo nyei wifi, mv longc mbuo internet. Ninh nyei phone ninh maaih ziex nyungc jaa-sic dangv jienv. Hnangv nor ninh bun ninh mv zuqc seix mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv, O, hnangv naaiv zoux duqv ndongc naaiv aac? Sienx longx nyei mienh mv baac zuqc zoux ndongc naaiv hnangv nor. Yie mbuo nyei jiu-baang nyei naaiv, naaiv janx jiu-baang naaiv ninh mbuo hnangv nor oc. Yiem naaiv jiu-baang naaiv, dorh jiu-baang mienh gong-mienh naaic, mv maaih haaix dauh oc haih caux ganh dauh sieqv dorn mienh bieqc cie. Yiem naaiv hnangv nor gong-mienh naaic, cuotv liuz meih nyei maa, meih nyei sieqv, meih nyei auv, corc meih caux mienh bieqc cie nor, meih zuqc maaih buo dauh mienh hnangv nor. Liuz nor haaix dauh faaux dauh office naaiv gu'nguaaic nor, ninh mbuo mv haih yietc dauh m'jangc dorn caux dauh sieqv dorn gorngv waac. Zuqc maaih i buo dauh. Corc mv haih fungc zoux, mienh yietc zungv yiem ga'hlen nyei, mv baac meih zuqc caux dauh gorngv nor, meih gaengh zuqc nqoi jienv. Yiem naaiv church office hnangv nor. Naaiv nor mv maaih haaix dauh haih laaic duqv haaix nyungc, fai gorngv maaih haaix nyungc haih zuqc seix haaix nyungc. Naaiv dorh jiu-baang nyei mienh oc, ninh mbuo zungv hnangv nor. Billy Graham ninh gorngv ninh naaic yietc seix mienh mv caux ganh dauh m'sieqv dorn nyanc hnaangx jiex. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor zoux duqv hnangv nor. Ih zanc maaih ziex dauh zinh ndaangc mbuo nyei hungh, div hungh wuov oc, ninh yaac gorngv ninh hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc, caux mienh yietc dauh mienh nyanc hnaangx naaiv, mv daan gorngv mbuo haih maaih ziex nyungc haih hoic zuqc mbuo oc, mv baac mienh yaac haih laaic zuqc mbuo. Nor mbuo simv jienv naaic, mbuo haih goux ih jaax hnoi naaic, mbuo haih simv COVID nyei baengc oc, mbuo hoqc duqv haih gorngv fungc aqv. Mbuo haih simv domh wuon-baengc. Mbuo gorngv haaix nyungc mv dungx muoqv, muoqv liuz zuqc nzaaux buoz nor. Mv daan gorngv nzaaux buoz longc wuom hnangv, zuqc longc ndie nor. Nyei cie buangv nzengc ndie mingh, dapv liuz youh yiem wuov cie, bieqc gu'nyuoz mingh zorqv cie, zorqv ndie sortv nzengc buoz nzengc mingh. Ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv gorngv COVID nyei baengc, domh wuon-baengc naaiv, mbuo oix zuqc simv jienv, oix zuqc mv dungx muoqv, oix zuqc mv dungx guoqv zuqc mbuo. Yie naaic gaax mbuo, mbuo haaix dauh hiuv duqv gorngv haiz mienh hopv deix mbuo zungv gamh nziex oc, haiz mienh kaenv kaenv deix. Jang wuov yie hopv liuz mueiz-dorngh nyei jang wuov, yie nor kaqc daaih zungv haiz buatc maaih deix buatc haiz nyanc daaih. Mbuo nyei hnyouv zungv hnamv gorngv, O, ninh mv longx saah? Yie gorngv nyei eix leiz se haiz mienh hopv deix mbuo zungv gamh nziex. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv oc, nzang nyei mienh hiuv duqv gorngv m'dauh mienh maaih COVID. Mv baac meih mingh taux qam ninh, meih mingh zom ninh, meih a'hneiv gorngv mv buang hmien mingh sorqv ninh nyei qiex. Mv maaih haaix dauh oc, nzang nyei mienh naaic hiuv duqv mienh butv jienv baengc, butv jienv COVID nyei baengc. Mbuo mv simv oc. Mbuo hiuv duqv maaih nor, mbuo ganh nyei hmuangv doic mbuo zungv simv jienv aqv. Mv baac oc, mbuo gauh oix zuqc faix fim, gauh oix zuqc simv zuiz, dongh bun mbuo mouz laanh mienh haih daic. COVID naaiv zuqc nor mbuo zungv daic, mbuo zungv ndongc naaiv simv, mbuo zungv ndongc naaiv gamh nziex. Hnangv naaic zuiz nyei domh baengc naaic bun mouz laanh mienh zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mbuo gauh fatv simv. Gauh fatv, yie se daaih gorngv mbuo nyei doic haih nduov mbuo baamz zuiz, mbuo zuqc guangc deix doic, oix zuqc simv. Jaa-sic nduov mbuo baamz zuiz, mbuo zuqc guangc jaa-sic. Gong nduov mbuo baamz zuiz, mbuo zuqc guangc gong. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh liuc leiz bun mbuo nyei fai oc? Haiz gorngv mbuo liuc leiz, Tin-Hungh liuc leiz goux jienv mbuo zinh ndaangc taux ih zanc. Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix dauh gan longx nyei mienh zuqc ngorc. Mv duqv ndongc mienh camv lorqc, mv baac mbuo mv zuqc ngorc. Corc mbuo gengh gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo maaih hnaangx gaux nyanc, maaih hnaangx gaux nyanc, maaih lui-houx zuqv, maaih dorngx yiem, mbuo horpc zuqc maaih orn-lorqc haic aqv. Mv daan oc, mbuo taux oc, maaih mienh camv nyei nzauh deix COVID nyei baengc, gamh nziex gauh simv oc. Mv baac maaih mienh camv corc mv hiuv duqv gorngv oc, ninh mbuo zuqc simv zuiz nyei baengc, domh zuiz nyei baengc. Hnangv ih zanc gorngv nor, mv gunv gorngv meih nziaamv-fei fai oc, maaih deix mienh ninh mbuo muoz-doic cien-ceqv oc, zoux zuiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo haaix jangx mv zuqc simv. Mv baac muoz-doic maaih COVID nor zungv gauh simv oc. COVID zuqc nor butv deix baengc kouv deix, maaih deix zuqc daic lorqc. Mv baac zuiz nyei baengc naaic bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaic gauh kouv jiex. Weic naaiv oc, Ti^mo^tai ninh zoux dorh jiu-baang nyei mienh yiem E^fe^so Zingh. Ninh lunx nyei mienh oc, ninh zoux mienh lunx mienh. Baulo mbuox ninh, ninh hnangv naaiv gorngv, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 22 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc simv nqoi, maiv dungx zoux hnangv mienh lunx mienh hnyouv hanc zoux nyei sic. Oix zuqc caux yietc zungv longc cing-nzengc hnyouv heuc Ziouv tengx nyei mienh jienh zoux horpc nyei jauv, sienx longx, hnamv mienh, yaac maaih baengh orn. Naaiv mbuo mv haih biaux zuiz, mv haih simv zuiz liuz ziangx mi'aqv. Yosepv mv zeiz gorngv tiux cuotv liuz ziangx mi'aqv, mv zeiz, ninh tiux cuotv liuz ninh tiux mingh lorz Tin-Hungh. Oix simv zuiz nyei mienh naaic, mbuo zuqc simv zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Baulo heuc Ti^mo^tai oix zuqc simv nqoi, mv dungx zoux mienh lunx mienh hnyouv hanc nyei sic. Liuz Baulo mbuox ninh gorngv oix zuqc zoux cing-nzengc, oix zuqc zoux horpc nyei jauv, oix zuqc sienx longx, oix zuqc hnamv mienh. Meih mv haih gorngv yie guangc zuiz loh, mv zoux loh. Yie mv haih gorngv yie guangc doic loh, mv caux loh. Meih mv haih oc. Meih oix zuqc guangc mv deix loz-doic nor, meih zuqc caux mv deix siang-doic. Meih zuqc guangc nyungc zuiz, meih zuqc zoux nyungc horpc nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc se gorngv maaih dauh mienv yiem meih nyei maengc zunc cuotv mingh. Yesu ninh gorngv oc, se gorngv hnangv maaih dauh mienh maaih mienv yiem ninh maengc zunc cuotv mingh, mv baac ninh mv dorh diuh nyungc daaih tiuv yiem ninh hnyouv, mv dorh diuh nyungc daaih tiuv yiem ninh maengc, liemh deix mienv saau jienv mingh, saau jienv mingh oc. Liemh mingh lorz duqv dorngx yiem, mingh deic-bung haanz lorz duqv dorngx yiem, nzuonx taux loz-dorngx, buatc m'dauh mienh mv maaih yietc nyungc, mv yienc yietc nyungc, mv dorh daaih an yietc nyungc, liemh ninh dorh mienv gauh camv jiex daaih bieqc yiem jienv ninh. Meih mv haih gorngv, O, yie guangc loh, yie guangc loh, mv baac meih mv dorh diuh nyungc daaih tiuv. Naaic hnangv nor, meih zuqc dorh zoux horpc nyei jauv daaih tiuv zoux dorngc nyei jauv. Meih zuqc dorh siang-doic daaih zoux tiuv loz-doic. Janx nyei waac naaic flee nor oc, flee naaic simv nqoi, biaux ndutv. Hnangv Yosepv caux biaux Mbo^ti^faa nyei auv nor, liemh lui-houx zungv cuotv daaih tiux nzengc, Tin Deic Douh Sou 39 zaang. Mv baac aengx hnangv Yosepv caux Maa^li^yaa nor, biaux Helotv Hungh, hnangv biaux maengc nor aqv. Helotv Hungh oix daix oc Yesu, ninh mbuo biaux maengc wuov nyungc wuov hnangv nor. Dongh wuov nyungc biaux nyei aqv. Janx nyei waac naaiv mbuo zuqc biaux maengc, simv nqoi, biaux ndutv. Mv zeiz nor meih daic aqv. Weic zuqc zuiz nyei jaax-zinh se daic oc. Lomaa Sou da'luoqc zaang 23 yiemc. Zuiz hoic lingh wuonh. Sienx Yesu mienh za'gengh oix zuqc ging jienv hnyouv simv nqoi zuiz, mv dungx la'guaih mingh fatv zuiz oc. Jangx jienv oc, mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc oc, zuqc zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo. Sienx Yesu daaih oc, Tin-Hungh oc, Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo, bungx nqoi zuiz nyei limc, mbuo mv zuqc zuiz nyei limc ndoh mbuo. Liuz nor mbuo sienx liuz Yesu oc, mbuo mv dungx bun zuiz nyei limc aengx nzuonx daaih ndoh mbuo. Weic zuqc zuiz nyei jaax-zinh naaic se daic hnangv Lomaa Sou nor ninh gorngv taux gorngv, weic naaiv Baulo mbuox sienx Yesu mienh yiem Ko^lo^si Saengv ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Oix zuqc guangc buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei, hnyouv hanc sieqv hanc dorn nyei sic, hnyouv oix zoux nyei orqv sic, caux mauv ga'naaiv nyei sic. Mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Ko^lo^si Sou da'faam zaang da'hmz yiemc. Hnangv Yosepv biaux Mbo^ti^faa nyei auv, sienx Yesu mienh fih hnangv nyei oix zuqc hnangv nor biaux, tiux biaux mv deix sic nyei. Ninh gorngv mv deix zuiz naaiv ninh saauv deix bun mbuo mangc naaiv, mv zeiz gorngv yietc zungv mbuo naaiv oc, mv baac mv deix zuiz naaiv camv nyei nzengc dongh mbuo mv sienx Yesu ziangh hoc mbuo zoux. Liuz sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc simv nqoi mv deix sic oc. Ninh gorngv taux ninh saauv jienv mv deix sic bun mbuo mangc taux naaiv. Ninh gorngv mbuox Ko^lo^si mienh hnangv nor simv. Yiem mbuo hnoi-hnoi ziangh nyei maengc, mv dungx bun zuiz haih guoqv zuqc mbuo, fai bun baengc haih guoqv zuqc mbuo, fai haih njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc. Mv deix naaiv hnangv nyim, zuiz nyei baengc hnangv nyim haih njiec zuqc yiem mbuo nyei maengc. Zorqv deix zuiz naaic hnangv nyim nor njiec zuqc zuangx jienv nor, cuotv daaih nor, mbuo mv baeng guangc nor, zaih daaih nziouv zanc hnangv nor. Nzauh jienv oc, mbuo buatc taux zuiz nyim oc, haih njiec zuqc nzungh yiem mbuo nyei maengc. Lomaa Sou 13 zaang 14 yiemc hnangv naaiv gorngv, meih mbuo oix zuqc longc Ziouv Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc, yaac maiv dungx ziux ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc zuiz. Maiv dungx bun zuiz oc maaih qangx seix, bun zuiz maaih qangx seix hnangv nor, bun mbuo haih leih nqo Ziouv, leih nqoi Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Zuqc seix oc naaic mv zeiz zuiz. Zuqc seix naaic mbuo zanc-zanc zuqc seix jienv oc. Mv baac zuqc seix naaic mv zeiz zuiz. Zuiz naaic ei jienv mbuo zuqc seix nyei zoux. Hnangv nor ei jienv mbuo nyei hnyouv hanc nyei zoux. Se gorngv oc, naaiv naaic ninh mbuo zaah taux Ging-Sou mienh gorngv, se gorngv haaix laanh mienh, haaix laanh sienx Yesu mienh, mbuo jangx jienv oc, zoux zuiz ziangh hoc mbuo daaih yiem zuiz buoz-ndiev. Mv baac sienx Yesu daaih duqv Yesu bungx nqoi mbuo liuz oc, mbuo duqv sienx Yesu daaih liuz nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv haaix laanh mienh mv daix zuiz yiem maengc, zuiz oix daix ninh mbuo. Naaiv ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo mangc Ging-Sou naaic, se gorngv mbuo mv daix zuiz yiem mbuo nyei maengc nor, zuiz oix daix mbuo. Maaih eix leiz gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv hnoi-hnoi zuqc daix nyungc zuiz nyei. Yie maaih yietc nyungc zuiz naaic hnyangx-hnyangx daaih hoic taux yie oc. Haaix nyungc zuiz oc? Nyanc ga'naaiv camv nyei zuiz aac. 11 hlaax nyieqc, 12 hlaax nyieqc nor yie junc gorngv fungc aqv. Mienh naaic gaax yie longx nyei fai? Yie gorngv longx lorqc, mv baac junc gorx. Mienh mangc taux, yie ganh hmuangv doic mangc taux, ninh gorngv, O, meih junc haic. Ga'hlen mienh maiv nor mv oix gorngv taux lorqc, mv baac yie mbuo ganh hmuangv doic gorngv nyei. Yie ganh hiuv nyei oc, nyei hoz naaic meih buatc yie zuqv gauh hlo deix weic zuqc junc gorx ga'sie zietc gorx zuqv hoz naaic. Yie hiuv duqv gorngv oix zuqc nyanc zoqc deix, liuz oix zuqc sorngx qaqv gauh camv deix, oix zuqc gunv jienv ganh nzuih nor sin gauh wangc siangx deix. Aav dangh nzauh jienv meih maaih nziaamv-hlaang, nziaamv-gaam, nziaamv-junc, nyanc nyei ga'naaiv naaic bun mbuo wangc siangx nyei jauv naaic, mbuo zuqc faix fim nyei. Yie hiuv duqv nzengc deix oc, hiuv duqv sorngx qaqv tengx mbuo haaix longx, yie zaah toux nyei deix jauv oc. Mv baac hnyangx-hnyangx taux naaiv dauh jauv naaiv nyei hnyouv hnamv gorngv, naaiv yaac juangv. Sorngx qaqv ga'nyiec haiz juangv. Nyanc ga'naaiv haiz kuv gorn mv douc hnoi naaiv. Liuz zueiz jienv naaiv jaa nyanc haiz jaa, oix zuqc nyanc camv deix, mv nzunc haiz gauh camv deix, yietc gau nyei nyanc mv dien haiz zungx mi'aqv. Ih zanc nyanc liuz haiz mv zungx, gengh haiz hnyouv sie gorx. Sorng meih naaic nyei hmuangv doic mbuo hiuv duqv, mbienv naaiv nyanc baac, oix zuqc haiz mbienv naaiv nyanc baac, mbienv naaiv nyanc baac. Liuz hitv dangh oc, mangc gingx nor mbuo gorngv, O, Ziouv aac, meih gorngv nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Yie hiuv duqv naaic nyei. Yie gengh nyanc camv jiex ndaangc mi'aqv, benx zuiz dorngc meih. Naaiv mv zeiz nyanc waaic sic lorqc, nyanc camv aqv, nyanc ziex nyungc ga'naaiv camv. Mv baac weic zuqc mbuo nyei sin zoux Tin-Hungh singx dinc naaic, mbuo mv goux longx naaic, daaih dorngc Tin-Hungh nyei. Liuz hnyangx-hnyangx hnangv nor, yie taux 4 hlaax yie zuqc buangh ndie-sai loh. Yie naaiv mingh taux 4 hlaax naaic yie zuqc faix fim aqv nzunc naaic. Weic zuqc taux baeng nziaamv daaih mangc, se gorngv dangh nziaamv-junc fai ni nziaamv-hlaang ninh bun ndie yie nyanc, ninh donv yie ziex nzunc oc. O, yie naaiv mingh dongh mbuo buatc yie jaic jienv mi'aqv lorqc. Weic zuqc hnyouv yie zuqc faix fim aqv, zuqc yie buangh ndie-sai, buangh liuz ndie-sai naaiv aengx la'kuqv mi'aqv mingh douc. Naaiv yie gorngv se yietc nyungc fangx bun yie oc. Zanc-zanc bun yie zuqc borngz jienv, bun yie zuqc faix fim jienv, zuqc ging jienv hnyouv. Se gorngv mbuo mv daix zuiz, zuiz daaih daix mbuo. Zaih daaih nziouv zanc meih laaix meih nyanc nyei meih daaih daic aqv oc. Weic zuqc maaih mienh hnangv nor, laaix meih nyanc, laaix meih hopv. Maaih ziex dauh laaix ninh mbuo nyanc, laaix ninh mbuo hopv zuqc daic. Mv maengx jauv-caax oc, maaih dauh mienh hopv diuv nquin zong zuqc ndiangx daic mingh. Yie jiex jauv buatc liuz haaix zanc jiex nor dorngx buatc diuh ndiangx zong nauv jienv naaic. Weic zuqc ninh nyanc ninh hopv nyei hoic ninh daic. Yie gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv Yesu nzaaux liuz mbuo, fioux liuz mbuo, naaiv hnangv lui-houx nor oc. Zuqv siang-lui-houx naaic hnangv dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc. Dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic hnangv mbuo maaiz siang-lui-houx dauh mv maaih hanc guoqv mbuo nyei jaang, nzengc-nzengc deix deix mbuo zuqv jienv. M'deix lui naaic mbuo zuqv jienv mingh jienv lauh jienv mbuo oc, maaih hanc guoqv mbuo nyei jaang nor, mbuo zuqc nzox aqv. Mv nzox nor maaih jieqv nyei ga'naaiv guoqv jienv mbuo nyei daanx, mbuo zuqc nzox se daaih nzengc. Mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc dongh mbuo nyiemc zuiz norm ziangh hoc Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac yiem norm ziangh hoc mbuo naaiv, yie naaiv baamh gen mingh wuov douc naaic, mbuo maaih qangx mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo hnamv nyei, mbuo caux nyei, mbuo zoux nyei, mbuo mangc nyei, mbuo gorngv nyei dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz. Mv zeiz nor hnangv mbuo nyei lui-houx nor, lauh deix lui-houx hopv jienv mingh. Zorqv mbuo mv goux longx nor, lauh deix lui-houx huv nzengc aqv. Yie maaih deix lui oc, duqv 30 hnyangx lui. Mv deix lui naaiv heuc leather jacket nor. Mv deix lui naaiv zinh ndaangc yie lunx nyei yie duqv daaih liuz yie siou jienv hnangv, dapv jienv mbuoqc siou jienv. Lauh lauh zorqv nzunc hnangv zueiz daaih mv deix lui naaiv zueih wuov deix leather wuov. Mv baac yie zorqv daaih fioux fioux liuz hnyangx zorqv daaih sortv nzunc liuz, zuqv yietc nzunc liuz aengx daaih an jiex mingh. Weic mv nzunc mv deix lui naaiv benx liepc daaih benx wuov, benx jangx nyei sic hnangv nyei, mv zeiz gorngv zanc-zanc haih zuqv oc. Mv baac mv deix lui naaiv liouh duqv lauh weic zuqc yie fioux yie goux jienv. Mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor nyei. Mbuo zuqc goux, oix zuqc fioux, oix zuqc mangc jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv oc, Tin-Hungh heuc mbuo simv zuiz. Zuiz se domh baengc mouz laanh mienh butv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh njang-laangc go. Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc gorngv weic zuqc zuiz nyei gong-zinh oc, mbuo buatc mv daan hnangv, weic zuqc zuiz gong-zinh se bun mbuo zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Lomaa Sou 3 zaang 23 gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo maaih zuiz nyei baengc, domh muonh baengc. Mv baac Lomaa Sou 6 zaang gorngv baengc naaiv mbuo zuqc daic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx kaux Yesu, Yesu daic weic mbuo, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Mbuo hiuv duqv gorngv simv wuonh baengc, wuonh baengc naaiv maaih camv nyei oc, mbuo mv haih simv duqv, mangc mv buatc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv zuiz naaic camv nyei mbuo mangc duqv buatc nyei. Zuiz naaic mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo simv jienv. Mbuo mangc duqv hiuv nyei mbuo nyei doic oc, fai gorngv mbuo nyei haih nziaauc doic fai. Janx gorngv oc, maaih biaa dauh doic yiem meih maengc nor, meih benx dongh butv zoih doic nyei mienh. Yiem naaiv mbuo zueiz jienv mienh, haaix dauh maaih biaa dauh doic naaic, mbuo gengh butv zoih yiem doic. Mbuo maaih Ging-Sou ninh gorngv taux butv zoih yiem sienx fim, butv zoih yiem doic oc. Sorng mbuo gengh maaih biaa dauh kuv doic naaic, mbuo gengh dongh mv deix doic naaiv ninh gengh ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv, hnamv mbuo nyei naaic, mbuo gengh zoqc nyei. Mbuo yietc seix mienh mbuo haih lorz duqv biaa dauh naaic, mbuo gengh benx butv zoih nyei doic. Weic zuqc maaih camv nyei doic naaic mv zeiz hnangv nor dongh nyungc doic. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo faix fim nyei, mbuo zuqc simv jienv. Hnangv gorngv oc, wuonh baengc mbuo mangc mv buatc, mbuo zuqc simv. Zuiz naaic maaih ziex nyungc mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo gengh zuqc simv jienv. Weic zuqc haaix nyungc oc, hnangv Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc gorngv oc, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Zuiz nyei baengc oc, domh baengc naaic mouz laanh mienh zuqc daic lorqc, mv baac daic liuz meih mingh haaix naaic jienv gorx bun meih. Se gorngv meih hiuv duqv meih mingh tin-dorngh nyei mienh naaic, meih mv gamh nziex daic. Gamh nziex daic nyei mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix nyei mienh. Mv baac weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo mv zeiz gamh nziex baengc. Ih zanc naaiv mienh mv gamh nziex COVID nyei baengc lorqc. Weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv, zuqc haeqv lauh daaih zuqc butv liuz ninh mbuo longx mienh mv gamh nziex. Ninh mbuo gamh nziex naaic mv zeiz COVID baengc, ninh mbuo gamh nziex naaic zuqc daic. Weic naaiv hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv daic mingh hnangv norm dorngx, mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv nyei mouz laanh mienh maaih nzunc zuqc daic, zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc daic nyei. Cuotv liuz sienx Yesu oc, haih biaux ndutv zuiz. Kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Kungx haih simv jienv zuiz nyei mienh oc, haih bun zuiz mv guoqv. 1 Yo^han Sou 1 zaang 6 yiemc taux 7 gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mbuo haih duqv mbuo nyei domh wuonh baengc zorc longx weic zuqc Yesu nyei nziaamv. Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo yietc zungv zuiz. Weic naaiv mbuo mingh zunh kuv fienx hnangv nor. Butv COVID nyei baengc naaic ninh ganh haih longx nyei oc, mv zuqc nyanc ndie zungv haih longx nyei. Mv baac domh baengc, zuiz nyei baengc naaic, cuotv liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux naaic mv haih longx. Meih daic oc, mouz laanh mienh zuqc daic, daic liuz ndortv deic nyuoqc, cuotv liuz maaih Yesu nyei nziaamv nzaaux. Weic naaiv duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz nyei mienh oc, mbuo zuqc simv jienv zuiz. Naaiv hnangv nor, hnangv dungz nor. Dungz naaic meih mv gunv gorngv meih hopv daaih ndongc haaix hnamv mv baac oc, meih dorh dauh dungz dorn daaih hopv jienv hnangv zoux meih gu'nguaaz nor, hopv liuz nzaaux nzengc mingh. Mv baac bungx dungz njiec ndau nor, dangh ninh mingh guoqv njang mi'aqv, weic zuqc ninh benx dungz. Naaic ninh gong hnangv nor oc. Mv baac mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Ziouv yiem wuov wuom-bamc ndorngh la'hopv jiex nyei dorngx, yiem la'hopv jiex nyei dungz njoh njoux mbuo cuotv daaih. Yiem mbuo nyei loz-maengc naaic, mv gunv gorngv hnangv haaix la'hopv oc, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Mbuo mv dungx aengx bun mbuo ganh aengx nzuonx mingh guoqv wuov deix njang. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh, cuotv liuz sienx kaux Yesu nyei nziaamv oc, mbuo mv haih. Tin-Hungh oix sienx Yesu nyei mienh biaux zuiz, simv zuiz mingh lorz ninh. Mbuo mv haih simv biaux zuiz liuz hnangv mbuo mv mingh lorz Ziouv naaic mv haih oc. Kungx simv, kungx biaux, mv mingh lorz Ziouv naaic mv haih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Hnangv Matv^tai Sou 12 zaang gorngv nor, mv dauh mienh laaic duqv gorngv maaih mienv cuotv liuz longx haic loh. Mienv cuotv liuz mv zoux haaix nyungc aqv. Mbuo buatc maaih mienh camv sienx Yesu naaic hnangv nor, yie sienx liuz Yesu longx haic loh, yietc nyungc mv zoux, yietc nyungc mv yienc aqv, mv mingh lorz Tin-Hungh, mv dorh diuh nyungc daaih yienc, mv dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh yiem hnyouv, mv dorh, mv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc. Dongh deix mienv youh mingh youh daaih oc, dangh nzuonx daaih taux m'buonc mienh oc, buatc kungx kungx deix deix wuov, wuov zanc naaiv hieh guaiv mienv bieqc mingh hnangv naaiv zoux, lorz duqv siec dauh mienv daaih aengx gauh ciouv zinh ndaangc hoic ninh nyei maengc. Mbuo buatc meih kungx ndaam mengh sienx Ziouv ndortv njiec gauh go jiex oc, weic zuqc meih mv bun Singx Lingh gunv meih nyei maengc. Mienv biaux cuotv ninh liuz naaic, ninh a'hneiv nyei orqc. Mv baac ninh mv bun Tin-Hungh gunv ninh. Hnangv yie gorngv maaih ziex dauh mienh wuov sienx Yesu, ninh gorngv, Orv, gan jienv gorngv liuz deix waac longx nyei lorqc. Longx i ziex hnoi liuz ninh mbuo za'naaic hnangv nor, mv bun Tin-Hungh waac gunv ninh mbuo nyei maengc. Sortv ninh mbuo doqc yiemc Ging-Sou nor, ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv, nzauh jienv maaih siec dauh mienv, gauh ciouv jiex zinh ndaangc nyei mienv, haih daaih hoic ninh mbuo. Sortv mienh gorngv longx mv gamh nziex nor gorngv haeqv orqc. Biaux zuiz, simv zuiz, simv domh wuon-baengc, oix zuqc maaih mouz deic, oix zuqc zanc-zanc oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc longc nzengc hnyouv hungx dingc Yesu. Mv daan tiux biaux zuiz, oix zuqc tiux mingh lorz Yesu. Hnangv Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic ninh gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh, sienx duqv taux bouc. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Maaih leiz gorngv, mbuo biaux zuiz liuz, simv nqoi zuiz liuz, nqa'haav mbuo duqv mingh tin-dorngh naaic gauh longx jiex ih zanc duqv caamx baav longx. Ih zanc mbuo mv maaih m'zing orqc, mbuo gueix nqoi mbuo nyei m'zing, maaih nduqc norm m'zing waaic fangx mingh, duqv mingh tin-dorngh gauh yaauc deix maaih i norm m'zing mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo buatc domh fangx aqv saah. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Yesu gorngv nyei waac naaic hnangv nor. Mv daan naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Yesu diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax zungv funx, weic zuqc nqa'haav hingv oix duqv njien-youh, mv dungx hnamv taux minc zinh, oix zuqc hnamv taux houx nqaang nyei jauv. Tiux biaux zuiz orqc, simv nqoi zuiz yiem naaiv norm siang-hnyangx, yiem naaiv 2022 naaiv orqc, jiex daaih yie mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc zuiz ndomh mbuo orqc. Mv baac yiem norm siang-hnyangx weic hnangv E^fe^so Sou da'feix zaang 22 mingh taux 24 ninh gorngv, oix zuqc guangc nqoi loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo yiem loz-maengc zuqc nduov ganh nyei hnyouv zoux hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Yie se gorngv yiem naaiv siang-hnyangx 2022 naaiv orqc, tiux biaux zuiz, simv nqoi zuiz, daaih yiem fatv Tin-Hungh yiem norm siang-hnyangx. Mbuo hnangv haaix nor zoux orqc? Hnangv E^fe^so Sou da'feix zaang 22 mingh taux 24. Mbuo nyei loz-maengc nduov mbuo ganh hanc zoux nyei, maanc-maanc jaa zoux jaa waaic nzengc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, mv zeiz mbuo ganh haih yienc. Bun Tin-Hungh nyei waac yienc mbuo nyei hnyouv orqc. Liuz hnangv nor benx siang nyei mienh. Siang nyei mienh se haih duqv yiem siang-lungh siang-ndau, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei. Mv zeiz laanh laanh mienh ginv mingh orqc. Wuon-baengc hnangv COVID-19 yienc jienv mingh. Baengc yienc jienv mingh, yienc jienv mingh, yienc jienv mingh, weic zuqc maaih ndie borqv jienv ninh mbuo mingh. Zuiz yaac hnangv nor yienc jienv mingh, yienc jienv mingh. Mv nyungc zuiz mienv dorh daaih yuoqc meih, yuoqc mv duqv, ninh dorh diuh nyungc daaih. Hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, mv nyungc gaeng dorh mingh mbatc mbiauz, mbiauz mv nyanc dorh diuh nyungc gaeng mingh. Gaeng aac yienc jienv mingh, wuon-baengc yienc jienv mingh. Hnangv yie gorngv ih hnoi zungv maaih siang COVID, IHU nor, ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Mv nyungc wuon-baengc nor hiaangx jienv mingh, yienc jienv mingh. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix simv orqc, zaih daaih nziouv zanc mbuo zuqc hoqc yiem wuon-baengc gu'nyuoz. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, sienx Yesu mienh gauh horpc zuqc hiuv duqv yienc orqc. Mv zeiz nor, zuiz naaic, jaax-zinh naaic gengh hoic zuqc mbuo gengh hniev. Hnangv yie gorngv nor, ih hnoi orqc, yie mv hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc ndoh jienv mbuo orqc. Meih mbuo mau haaix nyungc, mbuo zuqc biaux haaix nyungc, mbuo zuqc simv haaix nyungc, weic haaix nyungc zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo fai ndoh mbuo lauh orqc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Duqv bungx nqoi liuz mbuo mv duqv dorh mbuo ganh nzuonx mingh bun zuiz nyei limc ndoh mbuo, mv dungx nzuonx mingh zoux dorh ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Yie gorngv taux naaiv maaih dauh mienh nor, yiem ganh norm guoqv nor, ninh gorngv zoux haaix nyungc mv haiz mienh gorngv taux deic nyuoqc, haiz mbuo jiu-baang gorngv taux deic nyuoqc ninh mbuo camv orqc. Feix duqv yie caux ninh gorngv waac hmien doix hmien, weic zuqc yie haiz mienh douc taux ninh nyei waac bun yie hnangv orqc. Se gorngv yie duqv caux ninh hmien doix hmien, yie gorngv mbuox ninh, se gorngv meih doqc Ging-Sou mienh, Yesu gorngv taux deic nyuoqc gauh camv jiex ninh gorngv taux nyungc-nyungc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Yesu daaih njoux bun mbuo mv ndortv deic nyuoqc, ninh se daaih daaih. Hnangv nor ninh se zuqc gorngv taux donv taux mbuo ziec deic nyuoqc. Ninh gorngv taux mv dauh i dauh mienh yiem naaiv baamh gen orqc, butv zoih nyei mienh. Mienh laaic gorngv butv zoih naaic deix Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mv bei. Mv baac butv zoih mienh mv sienx Yesu daic ninh ndortv deic nyuoqc, liemh mbuox zungv mv maaih, heuc butv zoih mienh hnangv. Weic zuqc yiem deic nyuoqc naaic mv maaih mbuox orqc. Mv baac maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan yiem tin-dorngh mienh, maaih jiu tong nyei mienh, ninh mbuo heuc Laa^saa^latv. Yesu gorngv duqv ndongc naaiv mengh oc, mbuox mbuo taux deic nyuoqc hnangv haaix nor, haih zuqc kouv, haih zuqc hoic nyei jauv, bungx sing bungx qiex nyiemv nyei jauv, ninh donv nzengc taux mbuo. Simv nqoi zuiz oc. Simv nqoi zuiz. Zuiz naaic benx domh wuon-baengc bun taux mouz laanh mienh. Yiem naaiv siang-hnyangx hnangv Baulo gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 55 mingh taux 57 ninh gorngv, zuqc daic nyei qaqv aah! Meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Daic nyei qaqv aah! Danx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Danx mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz nyei qaqv yiem leiz-latc daaih, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv sienx Yesu mienh mouz laanh mienh horpc zuqc jangx jienv. Zuiz oc, zuiz naaic domh baengc, daic naaic yiem naaic daaih. Mv baac weic Yesu daic weic mbuo zuiz, bun mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Weic Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu mienh mbuo haiz taux mv yiemc Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv aamen. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu Giduc bun mbuo duqv hingh jiex. Mbuo mv zuqc zuiz nyei limc ndoh, mv zuqc suei zuiz, mv zuqc zuiz morh linc, mv zuqc zuiz gunv weic Yesu zoux nyei gong. Yiem naaiv 2022 naaiv norm hnyangx oc, simv nqoi zuiz, simv nqoi domh wuon-baengc. Biaux oc, mbuo buatc taux biaux haih jiex mienh nyei baengc. Mbuo buatc zeiz lorqc, mbuo zuqc simv jienv COVID nyei lorqc. Mv baac mbuo zuqc biaux oc, haih jiex mienh nyei baengc. Weic zuqc haaix nyungc? Haaix laanh mienh yiem naaiv hiuv duqv gorngv mienh butv COVID, mbuo simv duqv longx gormx fungc aqv. Mbuo mbuox mbuo jiu-baang mienh, meih mv longx duqv daaih oc, daaih daaih jiex mienh. Haaix dauh buonc mienh, mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei auv, mbuo zungv simv. Mv baac mbuo hiuv duqv mienh zoux zuiz, mbuo zungv mv simv. Mv nyungc zuiz naaiv ndortv deic nyuoqc nyei zuiz mbuo zungv mv simv. Mv baac dongh butv baengc, dongh mbuo butv deix baengc, butv deix haa, butv biaa juqv hnoi nyei baengc, mbuo zungv simv duqv ndongc naaiv longx. Mv baac ndortv deic nyuoqc yietc liuz zuqc kouv, mbuo fungc mv simv longx. Mbuo zuqc mingh nitv fatv. Haaix gorngv nor, butv baengc mienh nor, maaih COVID nor, mv gunv meih ndongc haaix hnamv meih auv baac, corc meih mv butv, meih auv butv nor, meih mv doic mingh qam oc. Guai mienh nor, meih qam dangh meih butv fih hnangv nyei oc. Mv baac mbuo buatc taux maaih ziex nyungc zuiz dongh mbuo mbuo ndortv deic nyuoqc nyei, mbuo mv simv duqv ndongc naaiv. Mbuo hiuv duqv nyei nor, mbuo mv mingh nitv fatv. Mbuo buatc mienh zoux zuiz, mbuo zuqc simv nqoi. Yie hnangv gorngv hnamv zaic, hiuv duqv zuiz jaax-zinh bun mienh zuqc daic, mv baac mbuo mv simv, mv baac wuon-baengc mbuo duqv gamh nziex. Hnangv gorngv yie mbuo maaih deix muoz-doic mv buatc duqv i hnyangx aqv, ninh gamh nziex baengc daaih maiv oix buangh mienh. Mv baac oc, zuiz nyei baengc ni, hiuv duqv mienh maaih COVID mbuo simv jienv. Hiuv duqv mienh zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz mbuo zuqc mv simv. Gengh hnamv zaic oc. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh daaih mbuo haih hnamv duqv zaic, hnamv duqv tong, hnamv duqv mengh taux naaiv oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Njaaux yie mbuo hnangv naaiv simv domh wuon-baengc, zuiz nyei baengc, dongh bun mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong bun mbuo, yie mbuo hingh jiex, bun yie mbuo mv zuqc zuiz nyei limc ndoh. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo corc mv hiuv duqv naaic, aengx nzuonx mingh bun zuiz ndoh nzunc ninh mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei Ziouv za'eix zoux. Njaaux yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo hoqc longc i hnyangx nyei ziangh hoc simv wuon-baengc, simv COVID nyei baengc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc nzaaux buoz, oix zuqc leih go deix mienh butv baengc nyei mienh, oix zuqc buang jienv yie mbuo ganh hmien bun mienh baengc mv jiex zuqc yie mbuo. Pou-tong nyei wuon-baengc yie mbuo zungv hoqc duqv hnangv nor zoux. Gorngv taux zuiz nyei baengc, yie mbuo zoux haaix nyungc mv gauh haih hoqc duqv, mv gauh nzang deix, mv gauh mengh deix, mv gauh maaih cong-mengh deix simv, Zaangc Diex. Daaux nzuonx yie mbuo corc hungx jienv mingh, bun mienh nyei baengc jiex yie mbuo, guoqv zuqc yie mbuo, gengh hnamv zaic, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo yiem naaiv norm siang-hnyangx, njaaux yie mbuo hnangv nor simv domh baengc, njaaux yie mbuo hnangv nor sienx wuonv yiem Yesu Giduc, njaaux yie mbuo hnangv nor sinx yie mbuo nyei sienx fim yiem naaiv norm siang-hnyangx. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx gorx bun yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo duqv zueiz jienv naaiv haiz taux Ziouv nyei waac, biux mengh korv dauh Ziouv nyei en bun taux yie mbuo. Ziouv corc hnamv yie mbuo, Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haiz taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en zingh bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Ziouv mv zeiz za'bouc bun yie mbuo taux naaiv daaih lengc jeiv yie bun mv deix yietc zungv mienh yiem naaiv gapv zunv daaih haiz taux Ziouv nyei waac. Mv daan yiem naaiv duqv haiz nyei, yiem dieh norm dorngx dongh ninh mbuo ginv muangx nyei wuov deix, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih deix i hnyangx naaiv ninh mbuo simv wuon-baengc ndongc haaix simv, njaaux ninh mbuo gauh oix zuqc simv zuiz nyei domh baengc. Weic zuqc zuiz nyei domh baengc mv daan gorngv bun ninh mbuo zuqc daic, bun ninh mbuo haih ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo haaix nor ziangh cing-nzengc nyei maengc, njaaux yie mbuo simv zuiz daaih nitv fatv Ziouv, simv zuiz daaih zoux cing-nzengc nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi simv zuiz mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx daaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc, baamh jien zuiz-mingh bun cing maaih hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.